Mateo ta eve. Esi wodzi Yesu le Betlehem dua me le Yudea le Fia Herodes ŋɔli la, ɣletivimenunyala aɖewo tso ɣedzeƒe va Yerusalem, eye wobia be, “Afi ka wodzi Yudatɔwo ƒe fia la le? Eƒe ɣletivi do le ɣedzeƒe míekpɔ, eya ta míeva be míasubɔe.” Esi Herodes se esia la, dzika tso eya kple Yerusalemtɔwo katã ƒo. Eyɔ dukɔa ƒe amegãwo kple agbalẽfialawo katã ƒo ƒu hebia wo be, “Afi ka woadzi Kristo la le?” Woɖo eŋu be, “Woadzii le Betlehem dua me le Yudea, elabena woŋlɔe ɖi to Mawu ƒe gbeƒãɖela la dzi be, ‘Wò Betlehem le Yudanyigba dzi, menye du gblɔe nènye kura le Yuda ƒe fiaduwo dome o, elabena mewòe dziɖula si aɖu nye dukɔ Israel dzi la la do atso.’ Esia megbe la, Herodes yɔ nunyalawo ɖeɖe dzaa eye wòbia ɣeyiɣi si tututu ɣletivi la do wokpɔ la wo tsitotsito. Tete wòɖo wo ɖe Betlehem kple nya siawo be, “Miheyi ɖadi ɖevia nyuie, eye ne mieke ɖe eŋu la, miva na nyanyam, ale be nye hã mayi aɖasubɔe.” Esi wose fia la ƒe nyawo la, wotɔ edzi heyi. Kasia, ɣletivi si wokpɔ le ɣedzeƒe lae nye esi. Esi wokpɔe la, dzi dzɔ wo ŋutɔ. Ɣletivi la dze wo ŋgɔ laa keke yi ɖatɔ ɖe teƒe si ɖevia le la tame. Woge ɖe aƒea me, eye esi wokpɔ ɖevia kple dadaa Maria la, wodze klo hesubɔe. Woʋu woƒe kesinɔnuwo nu, eye wotsɔ nunana siwo nye sika, kotoklobo kple lifi la nɛ. Mawu gbe nya na wo le drɔ̃eƒe be womegagbugbɔ yi Herodes gbɔ o, ale woto mɔ bubu dzo yi wo de. Esi nunyalawo dzo yi vɔ la, Aƒetɔ ƒe dɔla ɖe eɖokui fia Yosef le drɔ̃eƒe, eye wògblɔ nɛ be, “Fɔ nàkplɔ ɖevia kple dadaa, ne miasi ayi Egipte, elabena Herodes le ɖevia di ge be yeawu. Minɔ afi ma va se ɖe esime magblɔe na wò.” Yosef fɔ, eye wòkplɔ ɖevia kple dadaa le zã me heyi Egipte. Enɔ afi ma va se ɖe esime Herodes ku. Esia dzɔ be Aƒetɔ ƒe nya si wogblɔ to eƒe gbeƒãɖela la dzi la nava eme be, “Tso keke Egipte kee meyɔ vinye la tsoe.” Esi Herodes kpɔ be nunyalawo flu ye la, edze agbo ŋutɔ eye wòdɔ amewo ɖa be woayi aɖawu viŋutsuvi siwo katã xɔ va se ɖe ƒe eve le Betlehem kple eƒe nutowo katã me. Eɖo ƒe eve sia ɖe nya si nunyalawo gblɔ nɛ esime wòbia gbe wo se la nu. Ale wɔ Mawu ƒe gbeƒãɖela Yeremiya ƒe nya si wògblɔ ɖi la va eme. Ebe, Ɣli ɖi le Rama, aviɣli kple konyifafa ye. Rahel ye le avi fam na viawo, eye mele lɔlɔ̃m be woafa akɔ na ye o, elabena viawo tsrɔ̃. Le Herodes ƒe ku megbe la, Mawudɔla ɖe eɖokui fia Yosef le drɔ̃eƒe le Egipte, eye wògblɔ nɛ be, “Tso nàgbugbɔ ɖevia kple dadaa ayi ɖe Israelnyigba dzi, elabena ame siwo le ɖevia ƒe ku dim la, woku.” Ale Yosef dze mɔ, eye wòkplɔ ɖevia kple dadaa va Israelnyigba dzii. Ke esi wòse be Arxelao ye wotsɔ ɖo fiae le Yudea ɖe fofoa Herodes teƒe la, Evɔ̃ afi ma yiyi. Wogafia mɔe le drɔ̃eƒe, ale wòdzo yi Galilea nutowo me. Eyi ɖanɔ du aɖe si woyɔna be Nazaret la me, bene nya si wogblɔ to Mawu ƒe gbeƒãɖelawo dzi be, woayɔe be Nazaretitɔ la nava eme. Mateo ta etɔ̃. Le ŋkeke mawo me la, Yohanes Mawutsidetanamela va do hele mawunya gblɔm le Yudea gbedzi be, “Mitrɔ dzi me, elabena Mawu ƒe fiaɖuɖu la gogo.” Yohanes siae nye ame si ŋuti woƒo nu le to Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesaya dzi be, “Ame aɖe le ɣli dom bobobo le gbedadaƒo. Ebe, ‘Midzra Aƒetɔ ƒe mɔ la ɖo, midzɔ eƒe afɔmɔwo.’ ” Yohanes do kposɔfuwu ƒlatsa eye wòbla edzi kple lãgbalẽlidziblaka. Ʋetsuvi kple gbemenyitsie nye eƒe nuɖuɖu. Amewo tso Yerusalem du, Yudeanyigba bliboa kple Yɔdan nutowo katã me godoo va egbɔ. Woʋu woƒe nu vɔ̃wo me, eye wòde mawutsi ta na wo le Yɔdan tɔsisia me. Esi Yohanes kpɔ Farisitɔ kple Zadukitɔ geɖe siwo va egbɔ be wòade mawutsi ta na yewo la, egblɔ na wo be, “Mi da ƒe dzidzimeviwo, ame kae ɖo aɖaŋu na mi be miasi le dɔmedzoe si gbɔna la nu? Miwɔ nu si fia be mietrɔ dzime tso miaƒe nu vɔ̃wo me, eye migabu xa be yewo tɔgbui nye Abraham, xɔsetɔwo fofo la o. Mise nyuie bena Mawu ate ŋu ana viwo nado tso kpe siawo me na Abraham. Fifi gɔ̃ hã la, wotsɔ fia ɖo atiwo ƒe ke dzi xoxo. Ati sia ati si metse ku nyuie o la, woatsoe eye woatsɔe ade dzo me. Nyea tsie metsɔ le mawutsi dem ta na mi bene miatrɔ dzime. Gake ame aɖe le yonyeme gbɔna. Eya la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe kple dzo wòatsɔ ade mawutsi ta na mi. Eya ma tri akɔ wum, eye medze be matsɔ eƒe afɔkpa gɔ̃ hã o. Elé eƒe lugbɔnu ɖe asi, akplɔ eƒe lugbɔƒe keŋkeŋ, aƒo eƒe lu nu ƒu alɔ ɖe ava me. Ke tsroa ya la, atɔ dzoe kple dzo matsimatsi. Ɣemaɣi me la, Yesu tso Galilea va Yohanes gbɔ le Yɔdan tɔsisi la to be wòade mawutsi ta na ye. Ke Yohanes melɔ̃ ɖe edzi nɛ gbã o. Egblɔ nɛ be, “Nye boŋ wòhiã be wò nàde mawutsi ta na. Aleke wɔ wò boŋ nèva gbɔnye?” Yesu ɖo eŋu nɛ gblɔ be, “Lɔ̃ nàwɔe nam fifia, elabena edze be míawɔ nu dzɔdzɔewo katã ɖe wo teƒeteƒe.” Ale Yohanes lɔ̃ ɖe edzi nɛ. Esi wode mawutsi ta na Yesu vɔ, eye wòdo go le tsia me teti ko la, dziƒowo nu ʋu nɛ, eye wòkpɔ Mawu ƒe Gbɔgbɔ le ɖiɖim abe akpakpa ene heva dze ɖe edzi. Kasia gbe ɖi tso dziƒo be, “Ame sia nye vinye, si gbɔ nyemelɔ̃a nu le o. Mekpɔ ŋudzedze blibo le eŋu.” Nu si xlẽ ge mala la nye nubabla yeye la si wolé ɖe nuƒomɔ dzi le ʋegbe me. Dɔwɔƒe aɖe si woyɔna be PRM International le Kenyanyigba dzi lae wɔ ɖoɖo lée ɖe nuƒomɔ dzi. Biblia habɔbɔwo ƒe dɔwɔƒe si le Togo kple Ghana la woe do alɔ dɔwɔƒe sia. Eƒe adrɛs ye nye PRM International, P.O. Box 14777, Nairobi, Kenya. Nyanyui la abe ale si Mateo ŋlɔe ene. Mateo ta gbã. Yesu Kristo si nye Fia David tɔgbuiyɔvi eye David hã nye Abraham ƒe dzidzimevi la ƒe dzidzimexexlẽfiae nye esi. Abraham dzi Isak eye Isak dzi Yakob si dzi Yuda kple nɔviawo. Yuda kple srɔ̃a Tamar dzi Perez kple Zera eye Perez dzi Hezron. Hezron dzi Aram eye Aram dzi Aminadab. Aminadab dzi Naxeson eye Naxeson dzi Salmon. Salmon kple Rahab dzi Boaz eye Boaz kple Rut dzi Obed. Obed dzi Isai eye Isai dzi David fia la. Tso fia David dzi va se ɖe aboyomeyiyi le Babilonia dzi la dzidzime lae nye esi. David kple nyɔnu si nye Uria srɔ̃ hafi la, wodzi Salomo. Salomo dzi Rehoboam eye eya dzi Abiya. Abiya hã dzi Asa eye Asa dzi Yosafat. Yosafat dzi Yoram eye Yoram dzi Uziya. Uziya dzi Yotam eye Yotam dzi Ahaz. Ahaz dzi Hezekiya eye Hezekiya dzi Manase. Manase dzi Amon si dzi Yosiya eye Yosiya dzi Yehoniya kple nɔviawo le Babilonia boyomenɔɣi. Le aboyomenɔnɔ le Babilonia vɔ megbe la, Yehoniya dzi Sealtiel eye Sealtiel dzi Zerubabel. Zerubabel dzi Abihud eye eya dzi Eliakim. Eliakim dzi Azur eye Azur dzi Zadok, ame si dzi Axim. Axim dzi Elihud eye eya hã dzi Eliezer. Eliezer dzi Matan eye eya dzi Yakob. Yakob dzi Yosef, eya srɔ̃e nye Maria si dzi Yesu si woyɔna be Kristo la. Ale tso Abraham dzi va se ɖe David dzi le dzidzime wuiene, eye tso David dzi va se ɖe esime woyi aboyo me le Babilonia la hã le dzidzime wuiene. Nenema ke tso kpɔkplɔ yi Babilonia ŋɔli va se ɖe Kristo la dzi hã le dzidzime wuiene. Ale Yesu Kristo ƒe dzidzi le enye si. Yosef bia Maria ta be yeaɖe. Ke do ŋgɔ na srɔ̃ɖeɖea la, Maria fɔ fu tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe la me. Ale srɔ̃a Yosef si nye ame dzɔdzɔe eye medi be yeado ŋukpee o la ɖo tame be yeaɖe asi le eŋu dzaa ko. Esime wole nu sia ŋuti bum la, Aƒetɔ ƒe dɔla ɖe eɖokui fiae le drɔ̃eƒe gblɔ nɛ be, Yosef, David vi, mègavɔ̃ srɔ̃wò Maria kpɔkplɔ o, elabena fu si wòfɔ la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la mee wòtso. Ele ŋutsuvi dzi ge, eye nàna ŋkɔe be Yesu, elabena eyae aɖe eƒe dukɔa tso woƒe nu vɔ̃wo me. Nu siawo katã va eme bene nya si Aƒetɔ la gblɔ to eƒe gbeƒãɖela dzi la nava eme. Gbedeasi siae nye, Ɖetugbi si menya ŋutsu o la le fu fɔ ge eye wòadzi ŋutsuvi. Woana ŋkɔe be Imanuel si gɔmee nye Mawu li kpli mí. Ale esi Yosef nyɔ la, ewɔ nu si mawudɔla la gblɔ nɛ la dzi eye wòɖe Maria, kplɔe va eɖokui gbɔe. Ke mede asi eŋu kpɔ o va se ɖe esime wòdzi vi. Edzi ŋutsuvi eye Yosef na ŋkɔe be Yesu. Mateo ta ene. Azɔ gbɔgbɔ la kplɔ Yesu yi gbedada ƒo bena Abosam natee akpɔ. Esi wòtsi nu dɔ ŋkeke blaene zã blaene megbe la, dɔ wui. Tete Abosam te ɖe eŋu gblɔ be, Nenye Mawu vie nènye la, ekema ɖe gbe na kpe siawo bene woatrɔ azu abolo. Ke Yesu ɖo eŋu be, Woŋlɔe ɖe mawunya me be, Amegbetɔ neganɔ agbe ɖe nuɖuɖu ko ŋu o, ke nenɔ agbe ɖe Mawu ƒe numenya ɖe sia ɖe ŋu boŋ. Tete Abosam kplɔ eyama yi ɖe Yerusalem, du kɔkɔe la me, eye wòtsɔe ɖo gbedoxɔ ƒe tutueƒe. Egblɔ nɛ be, Nenye Mawu vi nènye la, dzo tso afii nàyi anyigba, elabena woŋlɔ ɖi be, Aɖe gbe na eƒe dɔlawo le tawò be woaxe wò kple asi ale be màgaxlã afɔ ɖe kpe o. Azɔ Abosam gakplɔ Yesu yi to aɖe si kɔ ŋutɔ la dzi, eye wòɖe xexea me fiaɖuƒewo katã kple woƒe kesinɔnuwo kpakple gãnyenye fiae, gblɔ be, Matsɔ nu siawo katã ana wò, ne àdze klo ade ta agu nam. Tete Yesu gblɔ nɛ be, Te ɖa le gbɔnye, Satana, elabena woŋlɔ ɖi be, Aƒetɔ wò Mawu la nàde ta agu na, eye eya ɖeka ko nàsubɔ. Tete Abosam dzo le Yesu gbɔ, eye mawudɔlawo te ɖe eŋu va na kpekpeɖeŋui. Esi Yesu se be wolé Yohanes la, edzo yi Galilea. Eʋu tso Nazaret eye wòyi ɖanɔ Kapernaum, du si le Galilea ƒua to la me. le Zebulon kple Naftali nutowo me, bene nya si Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesaya gblɔ ɖi la nava eme be, Zebulon-nyigba kple Naftali-nyigba, ƒutamɔ kple Yɔdan godo, Mawu mavɔ̃lawo ƒe Galilea, dukɔ si nɔ viviti me la kpɔ kekeli gã aɖe, eye ame siwo nɔ anyigba si dzi ku ɖu fia le la, kekeli klẽ na wo. Tso esia dzi la, Yesu de asi gbeƒãɖeɖe me be, Mitrɔ dzi me, elabena dziƒofiaɖuɖu la gogo. Esi Yesu zɔ to Galilea ƒua nu yina la, ekpɔ nɔviŋutsu eve. Woawoe nye Simɔn, si woyɔna be Petro kple nɔvia Andrea. Wonɔ asabu dam ɖe ƒua me elabena tɔƒodelawo wonye. Yesu gblɔ na wo be, “Miva nɔ yonyeme, eye mawɔ mi miazu amegbetɔɖelawo.” Enumake wogblẽ woƒe asabuawo ɖi, eye wodze eyome. Yesu dzo le afi ma eye wòyi ɖakpɔ nɔviŋutsu eve bubu, Yakobo kple Yohanes siwo nye Zebedeo viwo la. Wo kpakple wo fofo wole tɔdziʋu me le woƒe asabuwo sam. Yesu yɔ wo eye enumake wogblẽ ʋua kple wo fofo ɖi hedze eyome. Yesu yi ɖatsa le Galilea nuto blibo la me. Enɔ nu fiam amewo le woƒe ƒuƒoƒewo nɔ gbeƒã ɖem Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti nyanyui la, henɔ dɔléle kple lãmegbegblẽwo katã ɖem ɖa le dukɔa me. Ale eƒe ŋkɔ ɖi hoo to Sirianyigba blibo la me eye amewo kplɔ ame siwo katã le dɔ vovovowo lém, fukpelawo, ame siwo me gbɔgbɔ vɔ̃wo le, tsukunɔwo kple lãmetututɔwo va egbɔ eye wòda gbe le wo ŋu. Ameha gã aɖe tso Galilea, Duta Ewoawo, Yerusalem, Yudea kple Yɔdan godo va dze eyome. Mateo ta 5. Yesu kpɔ ameha gã la eye wòyi ɖe to dzi. Esi wobɔbɔ nɔ anyi la, eƒe nusrɔ̃lawo va egbɔ eye wòfia nu wo gblɔ be, “Mawu yra ame siwo dze sii be yewoda ahe le gbɔgbɔ me la, elabena woawo tɔe nye dziƒofiaɖuƒe la. Mawu yra ame siwo le konyi fam la, elabena woafa akɔ na wo. Mawu yra ame fafawo, elabena woawoe anyi anyigba sia ƒe dome. Mawu yra ame siwo Mawu ƒe lɔlɔ̃nuwɔwɔ dzroa wo vevie abe ale si dɔ kple tsikɔ wua amee ene la, elabena Mawu ana woaɖi ƒo. Mawu yra ame siwo kpɔa nublanui na ame la, elabena woawoe Mawu akpɔ nublanui na. Mawu yra ame siwo dza le dzi me la, elabena woawoe akpɔ Mawu. Mawu yra ame siwo léa avu la, elabena woayɔ wo be Mawu viwo. Mawu yra ame siwo yome wotina elabena wowɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu la, elabena woawo tɔe nye dziƒofiaɖuƒe la. Mawu yra mi ne amewo dzu mi eye woti mia yome hegblɔ nya vɔ̃wo ƒomevi vovovowo ɖe mia ŋuti madzemadzee le tanye. Mikpɔ dzidzɔ, mitso aseye, elabena miaƒe fetu sɔgbɔ le Mawu gbɔ. Elabena nenema ke ko woti Mawu ƒe gbeƒãɖela siwo nɔ agbe do ŋgɔ na mi la hã yomee. Miele na xexea me abe ale si dze le na nu ene. Ke ne nu si wɔ dze wònye dze la do le eme la, nane li woatsɔ adee wòaganye dzea? Viɖe aɖeke megale eŋu o, ɖeko woatsɔe aƒu gbe eye amewo azɔ edzi. Miele abe akaɖi ene na xexea me. Du si wotso ɖe to dzi la meɣlana o. Gawu la, womesia akaɖi hetsɔa atigo tsyɔa edzi o. Akaɖiti dzi boŋ wodanɛ ɖo bene wòaklẽ na aƒea me tɔwo katã. Nenema ke mina miaƒe akaɖi naklẽ na amewo, ale be woakpɔ miaƒe nu nyui wɔwɔ, eye woakafu mia Fofo si le dziƒo. Migabu xa bena meva be maɖe Mose ƒe se la alo Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ƒe nufiafia ɖa o. Nyemeva be maɖe wo ɖa o, ke boŋ be mawɔ wo woade blibo. Nyateƒe tom mele na mi be zi ale si dziƒo kple anyigba gali la, ŋɔŋlɔdzesi suetɔ alo se la ƒe akpa vi sue aɖeke mado le eme o, va se ɖe esime nu sia nu lawu enu. Ale ame sia ame si da seawo dometɔ suetɔ kekeake dzi eye wòfia ame bubuwo be woawo hã nawɔ nenema la, woayɔe be ame suetɔ le dziƒofiaɖuƒea me. Ke ame sia ame si wɔ se siawo dzi, eye wòfia ame bubuwo be woawo hã nawɔ nenema la, woayɔe be amegã le dziƒofiaɖuƒea me. Eya ta mele egblɔm na mi bena, ne ale si miewɔa Mawu ƒe lɔlɔ̃nu meƒo agbalẽfialawo kple Farisitɔwo tɔ ta sãa o la, miele dziƒofiaɖuƒea me yi ge akpɔ o. Miese wogblɔ na blematɔwo be, ‘Mègawu ame o. Ame si wu ame la, edze be woadrɔ̃ ʋɔnui.’ Ke nye la, mele egblɔm na mi bena, ame sia ame si do dɔmedzoe ɖe nɔvia ŋuti la, edze be woadrɔ̃ ʋɔnui. Ame si yɔ nɔvia be takukutɔ la, edze be woahee ayi ʋɔnudrɔ̃lawo ŋkume. Eye ame si ke ayɔ nɔvia be lãtɔ la, edze na dzomavɔʋe me yiyi. Eya ta ne ètsɔ wò nunana gbɔna ɖe vɔsamlekpuia dzi eye nèɖo ŋku edzi le afi ma be nya aɖe le nɔviwò ƒe dzi me ɖe ye ŋu la, gblẽ wò nunana la ɖe afi ma le vɔsamlekpuia ŋgɔ ne nàyi aɖadzra mia kple nɔviwò la dome ɖo gbã hafi nàva na wò nunana la. Ne ame aɖe sama wò eye mi kpakplii miezɔ afɔ ɖeka yina ʋɔnudrɔ̃ƒe la, Dze agbagba nàdzra mia kplii dome ɖo le mɔa dzi lali. Ne menye nenem o la, ame si mia kplii miekpe nya la atsɔ wò ade asi na ʋɔnudrɔ̃la, eye ʋɔnudrɔ̃la atsɔ wò ade asi na kpovitɔ eye eya ade wò gaxɔ me. Meka ɖe edzi na wò be èle gaxɔ ma me nɔ ge va se ɖe esime nàxe fe si wobla na wò la wòavɔ keŋkeŋ. Miese wogblɔ be, Mègawɔ ahasi o. Ke nye la, mele egblɔm na mi be, ame sia ame si kpɔ nyɔnu wòdzroe la, ewɔ ahasi kplii xoxo le dzi me. Eya ta ne wò nuɖusiŋku hea wò dea nu vɔ̃ me la, hoe le tome ƒu gbe, elabena ne wò ŋutinuwo dometɔ ɖeka bu la, enyo na wò wu be woatsɔ wò ameti blibo la aƒu gbe ɖe dzomavɔʋe me. Nenema ke ne wò nuɖusi hea wò dea nu vɔ̃ me la, lãe ɖa le ŋutiwò, elabena ne wò ŋutinuwo dometɔ ɖeka bu la, enyo na wò wu be woatsɔ wò ameti blibo la aƒu gbe ɖe dzomavɔʋe me. Wogblɔ hã be, Ame si ke agbe srɔ̃a la, ele be wòana srɔ̃gbegbalẽe. Ke nye la, mele egblɔm na mi bena, ame sia ame si gbe srɔ̃a, ne menye le srɔ̃a ƒe ahasiwɔwɔ ta o la, eyae na nyɔnua wɔ ahasi. Ale ame sia ame si ɖe nyɔnu si wogbe la hã wɔ ahasi. Miegase wogblɔ na blematɔwo be, Mègata nu alakpatɔe o, ke boŋ nàwɔ wò adzɔgbe si nèɖe na Aƒetɔ la dzi. Ke nye la, mele egblɔm na mi be, migata nu kura o, migata dziƒo o, elabena Mawu ƒe fiazikpui wònye. Migata anyigba hã o, elabena Mawu ƒe afɔɖodzinue wònye. Nenema ke migata Yerusalem o, elabena fiawo katã ƒe fia la ƒe due. Mègata wò ta hã o, elabena màte ŋu awɔ wò taɖa ɖeka hɔ̃ɔ hã wòafu alo anyɔ o. Ne nya la le eme la, miaƒe nya nanye Ɛ̃ ko, eye ne mele eme o la, miaƒe nya nanye Ao ko. Nya bubu wu esia gbɔgblɔ la, ame vɔ̃ɖi gbɔ wòtso. Miese wogblɔ be, Ŋku ɖe ŋku teƒe eye aɖu ɖe aɖu teƒe. Ke nye la, mele egblɔm na mi be, migatsi tre ɖe ame vɔ̃ɖi ŋu o. Ne ame aɖe ƒo wò nuɖusi to me la, trɔ keme hã nɛ wòaƒo. Ne ame aɖe di be yeasama wò axɔ wò dziwui le asiwò la, na mɔe ne wòaxɔ wò avɔ hã faa. Nenema ke ne ŋusẽtɔ aɖe zi dziwò be nàtsɔ yeƒe agba azɔ agbadroƒe ɖeka ƒe mɔ la, zɔ eve ƒe mɔ kplii. Na nu ame si bia nu wò, eye ne ame aɖe di be yeaɣe nu le asiwò la, mègagbe o. Miese wogblɔ be, ‘Lɔ̃ xɔ̃wòwo eye nàlé fu wò ketɔwo.’ Ke nye la, mele egblɔm na mi be, milɔ̃ miaƒe ketɔwo eye mido gbe ɖa ɖe ame siwo le mia yome tim la ta, bene miazu mia Fofo si le dziƒo la viwo, elabena eyae nana eƒe ɣe dzena na ame vɔ̃ɖiwo kple ame nyuiwo siaa, eye wònana eƒe tsi dzana na ame dzɔdzɔewo kple ame madzɔmadzɔwo siaa. Ne mielɔ̃ ame siwo lɔ̃ mi ɖeɖe ko la, fetu kae le eme na mi? Ɖe nudzɔlawo gɔ̃ hã mewɔna nenema ke oa? Ale ne miedoa gbe na mia nɔviwo ɖeɖe ko la, wɔwui ka wònye miewɔ? Ɖe trɔ̃subɔlawo gɔ̃ hã mewɔna nenema ke oa? Mide blibo boŋ, abe ale si mia Fofo si le dziƒo la le blibo ene. Mateo ta ade. Mikpɔ mia ɖokui dzi nyuie ne miagawɔ nu nyui si miaƒe subɔsubɔ bia tso mia si la le amewo dome bene woakpɔ o. Ne miewɔ nu siawo le dutoƒo la, fetu aɖeke meli na mi le mia Fofo si le dziƒowo la gbɔ o. Eya ŋuti ne èna nane ame dahe la, mègana amewo nasee hoo abe ale si alakpatɔwo wɔna le woƒe ƒuƒoƒewo kple ablɔwo dzi la ene o. Wowɔa esia bene amewo nakafu yewo. Meka ɖe edzi na mi bena woƒe fetue nye ma woxɔ xoxo. Ke wò la, ne èle nu nam ame dahe la, mègana wò miasi nanya nu si wò nuɖusi le wɔwɔm la o, ale be wò nunana la nanɔ adzame, eye Fofowò si kpɔa nu le ɣaɣlaƒe la aɖo eteƒe na wò. Ne miele gbe dom ɖa la, migawɔ nu abe alakpatɔwo ene o. Woawo lɔ̃ gbedodoɖa le tsitrenu le ƒuƒoƒewo kple ablɔwo dzi bene amewo nakpɔ yewo. Meka ɖe edzi na mi be woƒe fetue nye ma woxɔ xoxo. Ke wò la, Ne èle gbe do ge ɖa la, yi ɖe wò xɔ gã me, nàtu ʋɔa, eye nàdo gbe ɖa na Fofowò le ɣaɣlaƒe, eye eya ame si kpɔa nu le ɣaɣlaƒe la aɖo eteƒe na wò. Ne miele gbe dom ɖa la, migaƒo nu kpoloe abe ale si trɔ̃subɔlawo wɔna la ene o. Woawo buna xaa be ne yewogblɔ nya geɖe la, Mawu aɖo to yewo. Miganɔ abe woawo mawo ene o. Mia Fofo nya nu siwo le mia hiãm xoxo hafi mibianɛ. Eya ta mido gbe ɖa ale, Mía Tɔ si le dziƒowo, na wò ŋkɔ ŋuti nakɔ. Wò fiaɖuɖu nava. Na woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi abe ale si wowɔnɛ le dziƒo la ene. Na nuɖuɖu si hiã mí egbe la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, abe ale si míawo hã míetsɔe ke ame siwo wɔ vɔ̃ ɖe mía ŋuti la ene. Mègakplɔ mí yi tetekpɔ me o, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me. Elabena ne mietsɔ amewo ƒe vodada ke wo la, ekema mia Fofo si le dziƒo la hã atsɔ mia tɔ ake mi. Ke ne mietsɔ ke amewo o la, ekema mia Fofo hã matsɔ ake mi o. Yesu gagblɔ be, Ne mietsi nu dɔ la, migayɔ mo sũu abe ale si alakpatɔwo wɔna la ene o, elabena wogblẽa mo na wo ɖokui bene amewo nakpɔ adze sii be yewole nu tsim dɔ. Meka ɖe edzi na mi bena woƒe fetue nye ma woxɔ xoxo. Ke ne ètsi nu dɔ la, de ami ɖa me eye nàfu mo nyuie ale be wò nutsitsidɔ la nagadze na amewo o, negbe na Fofowò si le ɣaɣlaƒe la ko. Eye Fofowò si kpɔa nu le ɣaɣlaƒe la aɖo eteƒe na wò. Migadzra kesinɔnuwo ɖo na mia ɖokui le anyigba dzi afii o, elabena le afii la, gbagblaʋui gblẽa nu, nuwo lia ɣebia, eye fiafitɔwo gbãa ʋɔ hefia nu. Ke boŋ midzra kesinɔnuwo ɖo na mia ɖokui ɖe dziƒo. Afi ma la, gbagblaʋui megblẽa nu o, nuwo melia ɣebia o, eye fiafitɔwo hã megbãa ʋɔ fia nu o. Elabena afi si wò nu xɔasi le la, afi mae wò dzi hã lanɔ. Ame ƒe ŋku ɖe wole abe akaɖi ene na ameti blibo la. Ne wò ŋku nyo la, wò ameti blibo la me akɔ. Ke ne wò ŋku menyo o la, wò ameti blibo la me lado viviti. Ame aɖeke mate ŋu asubɔ aƒetɔ eve o, elabena alé fu ɖeka eye wòalɔ̃ na evelia, alo aku ɖe ɖeka ŋu eye wòagbe evelia. Miate ŋu asubɔ Mawu kple anyigbadzinuwo o. Esia tae mele gbɔgblɔm na mi bena migatsi dzimaɖi le nu si miaɖu kple nu si miano anɔ agbe, alo nu si miado alo ata la ŋuti o. Alo ɖe agbe mexɔ asi wu nunyiame eye ameti la mexɔ asi wu nudodo kple nutata oa? Mikpɔ dziƒoxewo ɖa, womeƒãa naneke o, womeŋea nu hã o, eye womeƒoa nu nu ƒu ɖe ava me o, ke mia Fofo si le dziƒo la nyia wo. Ɖe miele vevie nɛ sãa wu xewo oa? Ne mia dome ame aɖe tsi dzi ɖe eƒe agbe ŋu ʋuu hã la, ɖe wòate ŋu atsɔ ŋkeke ɖeka pɛ akpe ƒe si wole agbe nɔ gea? Nenema ke nu ka ta mietsi dzi ɖe nudodo kple nutata ŋu? Mibu ale si dzogbenya si le gbe me la tsinae la ŋuti kpɔ. Wometrea ɖeti loo alo lɔ̃a avɔ o. Ke mele egblɔm na mi bena Fia Salomo le eƒe ŋutikɔkɔe gã la me gɔ̃ hã la, meɖo atsyɔ̃ abe dzogbenya ene o. Azɔ ne Mawu ɖo atsyɔ̃ na gbe si le agbe egbe, eye etsɔ ko wòatsɔe aƒu gbe ɖe kpodzo me wòafiã la, ɖe maɖo atsyɔ̃ na miawo boŋ geɖe wu oa? Xɔse ʋɛtɔwo! Eya ta migatsi dzimaɖi agblɔ be, Nu ka míaɖu? Alo nu ka míano? Alo nu ka míata mahã o? Trɔ̃subɔlawoe dia nu siawo katã tɔgbe. Ke mia Fofo si le dziƒo la nyae be nu siawo katã hiã mi. Miaƒe nudidi vevitɔ nanye be Mawu naɖu fia ɖe yewo dzi, eye woatsɔ nu bubu siwo katã miehiã la akpee na mi. Eya ta migatsi dzimaɖi le etsɔ si gbɔna la ƒe nuwo ŋuti o. Etsɔ si gbɔna la ƒe kuxiwo nenɔ aga, egbetɔwo sɔ gbɔ xoxo. Mateo ta adre. Migadrɔ̃ ʋɔnu ame bubuwo ne Mawu hã nadrɔ̃ ʋɔnu mi o. Elabena ale si mietso nya me le ame bubuwo ŋui la, nenema ke woatso nya me le mia ŋui. Eye nudzidzenu si mietsɔ dzidzee nui na amewo la, eya ke woatsɔ adzidzee na miawo hã. Aleke wɔ nèle ati fefee sue si ɖo nɔviwò ƒe ŋkume la kpɔm, ke atikpo si le wò ŋutɔ wò ŋku dzi la ya mele dzedzem na wò kura gɔ̃ hã o? Aleke wɔ nàte ŋu agblɔ na nɔviwò be, Taflatse, na maɖe ati fefee la le ŋkume na wò, evɔ atikpo blibo le wò ya wò ŋku dzi? Wò alakpatɔ, ɖe atikpo si le wò ŋutɔ wò ŋku dzi la ɖa gbã, ekema àte ŋu akpɔ nu nyuie be nàɖe ati fefe sue la le nɔviwò ƒe ŋku dzi. Migatsɔ nu siwo le kɔkɔe la da ɖe ame siwo le abe avuwo ene la gbɔ o, elabena ɖeko woatrɔ ava vuvu mi. Nenema ke migatsɔ nu siwo nye nu xɔasi na mi abe dzonu nyuitɔ ene la kɔ ɖi na ame siwo le abe hãwo ene o, elabena ɖeko woatu afɔ wo dzi ahatugu wo. Mibia nu eye woana mi, midi nu eye miakpɔe, miƒo ʋɔ eye woaʋui na mi. Elabena ame sia ame si bia nu la, wonanɛ, eye ame sia ame si dia nu la, ekpɔnɛ, eye ame sia ame si ƒo ʋɔ la, woaʋui nɛ. Mia dome ame kae li ne via bia aboloe la, wòatsɔ kpe ade sii? Alo ne ebia kalãmii la, wòatsɔ da ade sii? Ne mi ame vɔ̃ɖiwo, mienya ale si miana nunana nyuiwo mia viwo la, ɖe mia Fofo si le dziƒowo la mana nu nyuiwo ame siwo bianɛ la wu sãa oa? Eya ta nu sia nu si miedina be amewo nawɔ na yewo la, miawo hã miwɔ nu ma ke na wo. Esia ko gblɔm Mose ƒe Se la kple Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ƒe nufiafia la le. Mito agbo suetɔ la nu, elabena agbo suetɔ kple mɔ xaxɛtɔ la ɖo ta agbe la me, eye ame ʋɛ aɖewo koe dzea sii. Ke agbo gãtɔ kple mɔ gbadzatɔ la ɖo ta tsɔtsrɔ̃ me, eye ame geɖe ŋutɔ toa edzi. Mikpɔ mia ɖokui dzi nyuie le alakpagbeƒãɖelawo ŋuti. Wovaa mia gbɔ eye wodzena le gota gome abe alẽko ene, ke le wo me la, wonye amegãxi nyanyrawo. Miadze si wo to woƒe nuwɔna me. Aŋɔka mate ŋu atse wainkpowo o, eye dza mate ŋu atse ayi o. Ale ati nyui sia ati nyui tsea ku nyui, eye ati manyomanyo tsea ku manyomanyo. Ati nyui mate ŋu atse ku manyomanyo o, eye ati manyomanyo hã mate ŋu atse ku nyui o. Ke ati si metsea ku nyui o la, wotsonɛ ƒua anyi, eye wotsɔnɛ dea dzo me. Ale alakpatɔ siwo ɖea gbeƒã Mawu ƒe gbedeasi la ƒe nuwɔnawo miatsɔ adze si woe. Menye ame sia ame si le yɔyem be Aƒetɔ, Aƒetɔ lae ayi ɖe dziƒofiaɖuƒe la me o. Ke boŋ ame si le Fofonye si le dziƒo la ƒe lɔlɔ̃nu wɔm lae ayi. Ne ŋkekea ɖo edzi la, ame geɖewo layɔm be Aƒetɔ, Aƒetɔ ahabiam be, Menye wò ŋkɔ mee míeɖe gbeƒã wò gbedeasi le oa? Menye wò ŋusẽ mee míenya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe le oa? Alo menye wò ŋkɔ dzie míeto wɔ nukunu geɖewo oa? Ekema magblɔ na wo be, Nyemenya mi kura o, nu madzɔmadzɔ wɔlawo, mite ɖa le gbɔnye. Ale ame sia ame si sea nye nyawo, eye wòwɔa wo dzi la le abe ame nyanu si tu eƒe xɔ ɖe kpe dzi la ene. Tsi dza, tɔwo ɖɔ, eye ahom tu va lɔ xɔa sesĩe, gake memu o, elabena woɖo egɔme anyi ɖe kpe gbadza dzi. Ke ame sia ame si se nye nyawo, eye mewɔa wo dzi o la, le abe ame manyanu si tu eƒe xɔ ɖe ke me la ene. Tsi dza, tɔwo ɖɔ eye ya sesẽwo ƒo va lɔ xɔ la, tete xɔa mu dze anyi gbloo. Esi Yesu wu nya siawo gbɔgblɔ nu la, ameha la ɖi vo le ale si wòfia nui la ta, elabena efia nu abe ame si si ŋusẽ le la ene, ke menye abe woƒe agbalẽfialawo ene o. Mateo ta enyi. Esi Yesu ɖi tso togbea dzi la, ameha gã aɖe dze eyome. Tete ŋutsu aɖe si le ŋutigbalẽdɔléle aɖe si amewo vɔ̃na la lém la va dze klo de ta agu nɛ gblɔ be, Aƒetɔ, ne èlɔ̃ la, àte ŋu ana ŋutinye nakɔ. Yesu do asi ɖa, ka asi eŋuti gblɔ be, Melɔ̃, ŋutiwò nekɔ. Enumake ame la ƒe dɔa vɔ nɛ. Yesu gblɔ nɛ be, Kpɔ nyuie, mègagblɔ nya aɖeke na ame aɖeke o, ke boŋ yi ɖe nunɔla gbɔ nàtsɔ ɖokuiwò afiae, eye nàna nu siwo Mose ƒe se la bia be woana la atsɔ afia amewo be ŋutiwò kɔ. Esi Yesu ge ɖe Kapernaum dua me la, Roma-ʋakplɔla aɖe te ɖe eŋu, eye wòɖe kuku nɛ be, Aƒetɔ, nye dɔla le dɔ lém le aba dzi le aƒe me, eye wòle fu kpem ŋɔdzitɔe. Yesu ɖo eŋu nɛ be, Mava da gbe le eŋu. Ke aʋakplɔla la gblɔ be, Aƒetɔ, nyemedze be nàge ɖe nye aƒe me o. Gblɔ nya la ko, nye dɔla ƒe lãme lasẽ. Elabena nye hã mele amegãwo te, eye asrafowo le nye hã tenye. Ne megblɔ na ame sia be, Yi la, eyina, eye ne megblɔ na bubu be, Va la, evana, eye ne megblɔ na nye dɔla be, Wɔ esia la, ewɔnɛ. Esi Yesu se nya siawo la, ewɔ nuku nɛ eye wògblɔ na ame siwo le eyome la be, Le nyateƒe me la, nyemekpɔ xɔse sia tɔgbi le Israelvi dzidzi aɖeke me gɔ̃ hã kpɔ o. Meka ɖe edzi na mi be ame geɖewo latso ɣedzeƒe kple ɣetoɖoƒe anɔ kplɔ̃ ŋuti akpe ɖe Abraham, Isak kple Yakob ŋuti le dziƒofiaɖuƒe la me. Ke woatsɔ dzidzimevi siwo tɔ boŋ fiaɖuƒe la nye hafi ya la aƒu gbe ɖe viviti si le egodo la me. Afi mae amewo afa avi, eye woaɖu aɖukli le. Esia yome la, Yesu gblɔ na aʋakplɔla la be, Heyi, ava eme na wò, abe ale si nèxɔe se la ene. Dɔla la ƒe lãme sẽ enumake. Yesu yi ɖe Petro ƒe me. Ekpɔ Petro lɔ̃xo asrã lée wòmlɔ anyi. Yesu ka asi eƒe asi ŋu. Tete asrã la kɔ le edzi eye wòtsi tre wɔ amedzro nɛ. Esi fiẽsi ɖo la, wokplɔ ame geɖe siwo me gbɔgbɔ vɔ̃wo le la va Yesu gbɔ. Yesu nya gbɔgbɔawo do go kple nya ɖeka ko eye wòda gbe le ame siwo katã ƒe lãme gblẽ la ŋuti. Ale wɔ nya si wogblɔ to Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesaya dzi be, Eyae tsɔ míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo, eye wòde ta míaƒe dɔlélewo te la va eme. Esi Yesu kpɔ ameha geɖe siwo ƒo xlãe la, egblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be yewoatso ƒua ayi go kemɛ dzi. Tete agbalẽfiala aɖe va egbɔ gblɔ nɛ be, Nufiala, afi sia afi si nàyi la, manɔ yowòme. Yesu ɖo eŋu nɛ be, Abeiwo kpɔ do be ɖe eme, xeviwo hã kpɔ atɔ le eme, ke Amegbetɔvi la ya la, nɔƒe aɖeke mele esi wòatsɔ ta aziɔ ɖo o. Nusrɔ̃lawo dome ame bubu gblɔ nɛ be, Aƒetɔ, ɖe mɔ nam ne mayi aɖaɖi fofonye gbɔ. Ke Yesu ɖo eŋu be, Dze yonyeme, ɖe asi le ame siwo le abe ame kukuwo ene la ŋuti, be woaɖi woawo ŋutɔwo ƒe ame kukuwo. Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo ge ɖe tɔdziʋu aɖe me. Tete ahom sesẽ aɖe tu le ƒua dzi, ale be ƒutsotsoewo le ŋeŋem ɖe ʋua me. Ke Yesu ya nɔ alɔ̃ dɔm. Nusrɔ̃lawo te ɖe eŋuti nyuie gblɔ be, Aƒetɔ, ɖe mí, míeku vɔ! Ke Yesu ɖo eŋu be, Nu ka ta miele vɔvɔ̃m, xɔse ʋɛ tɔwo? Tete wòfɔ heblu ɖe ya la kple ƒua ta. Enumake ɖoɖoe zi toŋ. Amewo ƒe nu ku eye wobia be, Ame ka ƒomevie nye sia? Yaƒoƒo kple ƒu gɔ̃ hã ɖoa toe. Esi Yesu ɖi go ɖe Gadaranyigba dzi la, ame eve siwo me gbɔgbɔ vɔ̃wo le la do go tso agado siwo me woɖia ame ɖo la me va kpee. Adã le mo na ame siawo ale gbegbe be ame aɖeke megate ŋu to afi ma lɔƒo o. Wodo ɣli be, Wò Mawu Vi, nya kae le mía kpli wò dome? Ɖe nèva be yeawɔ fu mí do ŋgɔ na ɣeyiɣi laa? Ke hawo ƒe hatsotso gã aɖe le nu ɖum le afi ma lɔƒo. Gbɔgbɔ vɔ̃awo ɖe kuku na Yesu be, Ne anya mí ado goe la, ekema ɖo mí ɖe hawo ƒe ha kemɛ ɖa me. Yesu gblɔ na wo be, Midzo yi! Ale wodo go eye woyi ɖe haawo me. Hawo ƒe hatsotso blibo la katã ƒu du kplikplikpli ɖi agbo tso to la kɔgo dze ƒua me heku. Ame siwo le haawo dzi kpɔm la si dzo yi dua me. Woɖaxlẽ nya si dzɔ ɖe ame siwo me gbɔgbɔ vɔ̃wo nɔ la kple haawo hã dzi la fia amewo. Du blibo la ƒo zi eye wodo va be yewoakpɔ Yesu. Esi wova ke ɖe eŋu la, woɖe kuku nɛ be wòadzo le yewoƒe nutoa me. Mateo ta asieke. Yesu ge ɖe tɔdziʋua me eye wògbugbɔ gato ƒua dzi va eya ŋutɔ ƒe du me. Ame aɖewo tsɔ lãmetututɔ aɖe ɖe aba dzi va egbɔ. Esi Yesu kpɔ woƒe xɔse la, egblɔ na lãmetututɔ la be, Vinye, na wò dzi nadze eme, wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò. Tete agbalẽfialawo dometɔ aɖewo gblɔ le wo ɖokui me be, Ame sia le busunya gblɔm. Yesu dze si nu si le susu me na wo, eya ta wògblɔ be, Aleke wɔ miele nu vɔ̃ɖiwo ŋuti bum? Nya siawo dometɔ ka gbɔgblɔe le bɔbɔe wu, Wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò, kple woagblɔ be, Tsi tre nàzɔ azɔli? Azɔ la, be mianya bena ŋusẽ le Amegbetɔvi la si le anyigba dzi be wòatsɔ nu vɔ̃ ake la, egblɔ na lãmetututɔ la be, Tsi tre, ŋlɔ wò aba ne nàyi aƒe me. Ŋutsua fɔ ɖe tsitrenu hedzo yi aƒe me. Esi amewo kpɔe la, vɔvɔ̃ ɖo wo eye wokafu Mawu. ame si tsɔ ŋusẽ sia ƒomevi na amegbetɔwo. Yesu dzo le teƒe ma heɖo ta ŋgɔgbe. Ekpɔ ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Mateo wòbɔbɔ nɔ asidzɔƒe eye wògblɔ nɛ be, “Dze yonyeme.” Tete wòtso dze eyome. Esi Yesu le nuɖuƒe le Mateo ƒeme la, nudzɔla geɖewo kple nu vɔ̃ wɔla bubuwo va nɔ kplɔ̃ ŋuti kpe ɖe eya kple eƒe nusrɔ̃lawo ŋuti. Farisitɔ aɖewo kpɔ esia eye wobia eƒe nusrɔ̃lawo be, “Nu ka ta miaƒe nufiala ɖua nu kple nudzɔlawo kple ame maɖɔʋuwo?” Yesu see eye wògblɔ be, “Lãmesesẽtɔwo mehiã gbedala o, ke boŋ dɔnɔwoe hiãe. Miyi ɖadi nya si woŋlɔ ɖi be, ‘Nublanuikpɔkpɔ dim mele, menye vɔsa o’ la gɔme. Elabena nyemeva be mayɔ ame dzɔdzɔewo o, nu vɔ̃ wɔlawo boŋ yɔ ge meva.” Nu siawo megbe la, Yohanes Mawutsidetanamela ƒe nusrɔ̃lawo va Yesu gbɔ eye wobiae be, “Nu ka ta mía kple Farisitɔwo míetia nu dɔna enuenu, gake wò nusrɔ̃lawo ya metia nu dɔna o?” Yesu ɖo eŋu be, “Ɖe miebuna be ŋugbetɔsrɔ̃ la xɔlɔ̃wo afa konyi ŋkeke ale si ŋugbetɔsrɔ̃ la gale wo gbɔa? Eme kɔ be womawɔ nenema o. Ke ɣeyiɣi li gbɔna si me woaɖe ŋugbetɔsrɔ̃ la ɖa le wo gbɔ. Ɣemaɣi la, woatsi nu adɔ. Ame aɖeke metsɔa avɔ yeye ƒe nuɖeɖi kaa awu xoxo o, elabena ne ewɔe la, avɔ nuɖeɖi la asi eye wòahe avɔ xoxo la ɖe eɖokui ŋu avuvui, ale be vuvu yeyea awu tsãtɔ. Nenema ke ame aɖeke metsɔa wain yeye dea lãgbalẽgolo xoxo me o, elabena ne ewɔe la, lãgbalẽgoloa lawu eye wain la aƒu gbe, eye lãgbalẽgoloa hã lagblẽ. Ke lãgbalẽgolo yeye mee wokɔa wain yeye ɖo. Ale wo kpakple eve la siaa nɔna dedie. Esime Yesu le nu ƒom na wo alea la, Yudatɔwo ƒe amegã aɖe va egbɔ, dze klo ɖe eŋkume gblɔ be, “Vinye nyɔnuvi ku fifi laa, gake va nàda asi ɖe edzi bene wòagbɔ agbe.” Ale Yesu tso dze eyome, eƒe nusrɔ̃lawo le eŋuti. Nyɔnu aɖe si le ʋusisidɔ lém ƒe wuieve sɔŋ la to megbe na Yesu eye wòka asi eƒe awu to. Ewɔ esia elabena egblɔ le eɖokui me be, “Ne menya ka asi eƒe awu ŋu ko la, mahaya.” Yesu trɔ eye wòkpɔe. Egblɔ nɛ be, “Vinyenyɔnuvi, wò dzi nedze eme, wò xɔse da gbe le ŋuwò.” Enumake nyɔnua ƒe lãme sẽ. Azɔ Yesu yi ɖe amegã la ƒe aƒe me eye esi wòkpɔ dzekulawo kple ameha siwo le konyi fam kple ɣli hoo la, egblɔ be, “Midzo yi, elabena nyɔnuvia meku o, ke boŋ alɔ̃ dɔm wòle.” Ke ɖeko wokoe. Azɔ esi wonya amehawo do goe la, Yesu yi ɖe nyɔnuvia gbɔ le xɔa me. Elé eƒe alɔnu eye wòfɔ agbagbee. Nyadzɔdzɔ sia ɖi kaka ɖe anyigba la ƒe akpa ma godoo. Esi Yesu dzo le afi ma va tu eme yina la, ŋutsu ŋkuagbãtɔ eve kplɔe ɖo hele ɣli dom sesĩe be, “David vi, kpɔ mía nublanui!” Esi Yesu ge ɖe aƒea me la, ŋkuagbãtɔawo va egbɔ. Ebia wo be, “Miexɔe se bena mate ŋu ada gbe le mia ŋutia?” Woɖo eŋu be, “Ɛ̃, Aƒetɔ.” Ale Yesu ka asi woƒe ŋkuwo dzi gblɔ be, “Neva eme na mi abe ale si miexɔe se ene.” Tete woƒe ŋkuwo ʋu. Ke Yesu gbe nya na wo vevie gblɔ be, “Kpɔ ɖa, migana ame aɖeke nasee o lo!” Ke esi wodzo le afi ma ko la, woyi ɖakaka nya sia le Yesu ŋu le anyigba ma ƒe nutoawo katã me. Esime ame siawo dzo yina la, ame aɖewo kplɔ aɖetututɔ aɖe si me gbɔgbɔ vɔ̃ le la va Yesu gbɔ. Enya gbɔgbɔ vɔ̃a do goe eye aɖetututɔa ƒo nu. Amehawo ƒe mo wɔ yaa eye wogblɔ be, “Míekpɔ esia tɔgbi le Israel kpɔ gbeɖe o.” Ke Farisitɔwo gblɔ be, “Gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fiae na ŋusẽe wòtsɔ le gbɔgbɔ vɔ̃wo nyam do goe.” Yesu yi ɖatsa le duwo kple kɔƒewo me. Efia nu le ƒuƒoƒewo, gblɔ fiaɖuƒea ŋu nyanyui la fia, eye wòda gbe le dɔléla kple lãmegbegblẽtɔ ɖe sia ɖe ƒomevi ŋu. Ke esi wòkpɔ ameha la, eƒe dɔme trɔ ɖe wo ŋuti, elabena woɖe fu na wo, eye wotsi asi abe alẽha si kplɔla meli na o la ene. Eya ta wògblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, Nuku si ŋe ge woala la sɔ gbɔ, ke dɔwɔlawo mesɔ gbɔ o. Eya ta miɖe kuku na Aƒetɔ la, ame si ƒe nuku ŋe ge woala la, bene wòadɔ dɔwɔlawo ɖa ne woayi aɖaŋe nuku la. Mateo ta 4. Yesu yɔ eƒe nusrɔ̃la wuieveawo vɛ, eye wòna ŋusẽ wo be woanya gbɔgbɔ vɔ̃wo ado goe, eye woada lãmegbegblẽ kple dɔléle ɖe sia ɖe ƒomevi. Ame dɔdɔ wuieveawo ƒe ŋkɔwoe nye, Gbã, Simon, si woyɔna be Petro, kple nɔvia Andrea, emegbe Yakobo kple nɔvia Yohanes, Zebedeo viwo, Filipo kple Bartolomeo, Toma kple Mateo nudzɔla la, Yakobo, Alfeo vi kple Tadeo, Simon si nye ɖokuisinɔnɔdilawo ƒe habɔbɔmenɔla kple Yuda Iskariot la, ame si va fia Yesu yome mɔ. Nenem me wuieve siawo Yesu dɔ kple gbedeasi siawo be, Migayi ɖe trɔ̃subɔlawo ƒe anyigba dzi kple Samaria duwo me o, ke miyi ɖe Israelvi siwo le abe alẽ siwo bu ene la gbɔ boŋ. Ne mieyi la, miɖe gbeƒã be, Dziƒofiaɖuɖu la tu aƒe. Miyɔ dɔ dɔlélawo, eye migbɔ agbe ame kukuwo. Mina ŋutigbalẽdɔlélawo ŋuti nakɔ, eye minya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe. Miexe fe aɖeke ɖe nu si miexɔ la ta o, eya ta miawo hã mina nu faa. Migatsɔ ga aɖeke ɖe miaƒe kotokuwo me o. Migatsɔ nubiakotoku, awu eve, afɔkpa alo atizɔti yi mɔzɔzɔ lae o. Dɔwɔla dze na eƒe nuɖuɖu. Ne miege ɖe du alo kɔƒe aɖe me la, midi ame aɖe le eme si alɔ̃ be yeaxɔ mi la, midze egbɔ eye minɔ afi ma va se ɖe esime miadzo. Ne miege ɖe aƒe aɖe me la, mido gbe na emenɔlawo be, Ŋutifafa na mi. Ne aƒea me tɔwo lɔ̃ xɔ mi la, mina miaƒe ŋutifafa gbedoname la nanɔ wo dzi. Ke ne womelɔ̃ xɔ mi o la, miaƒe ŋutifafa gbedoname didi la agbugbɔ ava mia gbɔ. Ke ne aƒe aɖe alo du aɖe me tɔwo mexɔ mi alo ɖo to mi o la, ekema miʋuʋu ke le miaƒe afɔ ŋuti ɖi ne miele dzodzom. Meka ɖe edzi na mi be nu anɔ bɔbɔe na Sodom kple Gomoratɔwo le ʋɔnudrɔ̃gbe la wu na nenem du ma. Kpɔ ɖa, mele mia dɔm abe alẽwo ene ɖo ɖe amegãxiwo dome. Eya ta midze aye abe da ene, eye midza abe ahɔnɛ ene. Mikpɔ mia ɖokui dzi nyuie le amewo ŋuti, elabena woade mi asi na ʋɔnudrɔ̃lawo, woaƒo mi le woƒe ƒuƒoƒewo, eye woahe mi ayi dziɖulawo kple fiawo ŋkume le tanye, bene esia nanye ɖase miaɖi na woawo kple dukɔawo. Ne wokplɔ mi yi ʋɔnui la, Migatsi dzi le nya si miagblɔ alo ale si miaƒo nui la ŋuti o. Ne ɣeyiɣia ɖo la, woana nya si miagblɔ la mi, elabena menye miawoe le nu ƒo ge o, ke boŋ mia Fofo ƒe Gbɔgbɔ lae le nu ƒo ge to mia dzi. Amewo atsɔ woawo ŋutɔ nɔviwo ade asi bene woawu, eye fofowo hã lawɔ nenema ke ɖe wo viwo ŋuti. Viwo atsi tre ɖe dzilawo ŋuti, eye woana woawu wo. Amewo katã alé fu mi le tanye, ke ame si lado dzi va se ɖe nuwuwu la, woaxɔe ɖe agbe. Ne woti mia yome le du ɖeka me la, misi yi bubu me. Meka ɖe edzi na mi bena, miele dɔ wɔ ge ato Israel duwo katã me vɔ hafi Amegbetɔvi la lava o. Nusrɔ̃vi aɖeke mewua eƒe nufiala o, eye kluvi aɖeke mewua eƒe aƒetɔ o. Ale ele be wòasɔ gbɔ na nusrɔ̃vi be wòazu abe eƒe nufiala ene, eye ele be wòaɖi ƒo na kluvi be wòazu abe eƒe aƒetɔ ene. Ne woyɔ aƒe aɖe ƒe tatɔ be gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fia la, ŋkɔ vlo wu kae womana aƒea me viwo o? Eya ta migavɔ̃ na amewo o. Nu sia nu si dzi wotsyɔ nui la, woaklo nu le edzi. eye nya ɣaɣla ɖe sia ɖe aɖi amewo nase. Nu si gblɔm mele na mi le viviti me la, migblɔe le kekeli me, eye nu siwo wotsɔ do dalĩ ɖe tome na mi la, miɖe gbeƒã wo le dutoƒo. Migavɔ̃ ame siwo wua ŋutilã gake womate ŋu awu luʋɔ la o. Ke boŋ mivɔ̃ ame si ate ŋu atsrɔ̃ ŋutilã kple luʋɔ siaa le dzomavɔʋe me. Ho si wodzra atsutsrɔe eve la meɖi naneke o. Ke ne menye mia Fofo ƒe lɔlɔ̃nu o la, xevi siawo dometɔ ɖeka pɛ gɔ̃ hã mage ɖe anyigba o. Ke miawo la, woxlẽ miaƒe taɖawo katã gɔ̃ hã. Eya ta migavɔ̃ o, miawo la miexɔ asi sãa wu atsutsrɔeawo. Azɔ ame sia ame si aʋu nya me le amewo ŋkume be tɔnyee yenye la, nye hã maʋu eyama me le Fofonye si le dziƒo la ŋkume. Ke ame si ke lagbe nu le gbɔnye le amewo ŋkume la, nye hã magbe nu le eyama gbɔ le Fofonye si le dziƒo la ŋkume. Migabu bena meva tomefafa na ge le anyigba dzi o. Nyemeva tomefafa na ge o, ke boŋ yi na ge meva. Elabena meva viŋutsuvi kple fofoa, vinyɔnuvi kple dadaa, lɔ̃xo kple lɔ̃xoa dome ma ge, eye ame ƒe ketɔ anye eya ŋutɔ ƒe aƒemetɔwo. Ame sia ame si lɔ̃ fofoa alo dadaa wum la, mate ŋu anye nye nusrɔ̃la o. Eye ame sia ame si lɔ̃ via ŋutsu alo via nyɔnu wum la, medze be wòanye nye nusrɔ̃la o. Ame si ke metsɔ eƒe atitsoga heto nye afɔtoƒe o la, mate ŋu anye nye nusrɔ̃la o. Ame si ke di be yeaɖe yeƒe agbe la, abui. Ke ame si ke abu eƒe agbe le tanye la, akpɔe. Ame si xɔ mi la, nyee wòxɔ, eye ame si xɔm la, exɔ ame si dɔm ɖa la hã. Ame si xɔ Mawu ƒe gbeƒãɖela la, akpɔ gome le gbeƒãɖela la ƒe fetu si wòaxɔ la me. Eye ame si xɔ ame dzɔdzɔe le esi wònye ame dzɔdzɔe ta la, akpɔ gome le ame dzɔdzɔe la ƒe fetu si wòaxɔ la me. Minyae kple kakaɖedzi be ame si na tsi fafɛ kplu ɖeka pɛ neneme sue siawo dometɔ ɖeka le tanye la, woaɖo eteƒe nɛ kokoko. Mateo ta wuiɖekɛ. Azɔ esi Yesu de dɔ siawo asi na eƒe nusrɔ̃la wuieveawo vɔ la, edzo le afi ma be yeaɖafia nu eye yeagblɔ nya le woƒe duwo me. Esi Yohanes Mawutsidetanamela, ame si le gaxɔ me la se nu siwo Kristo la le wɔwɔm la, edɔ eƒe nusrɔ̃lawo ɖo ɖe egbɔ be woabia Yesu be, Wòe nye ame si wobe ele vava ge loo alo ame bubue míakpɔ mɔ naa? Yesu ɖo eŋu na wo be, Miheyi ɖagblɔ nu siwo miese kple nu siwo miekpɔ la na Yohanes. Ŋkuagbãtɔwo le nu kpɔm, tokunɔwo le nu sem, tekunɔwo le azɔli zɔm, ŋutigbalẽdɔlélawo ŋuti le kɔkɔm, wole ame kukuwo fɔm ɖe tsitre, eye wole nyanyui la gblɔm na ame dahewo. Mawu yra ame si mekpɔ nuɖaɖia le ŋunye o. Esi ame dɔdɔ siawo dzo yina la, Yesu ƒo nu le Yohanes ŋu na ameha la be, Nu kae miedo go yi gbedadaƒo be yewoaɖakpɔ? Aƒla si le ya ƒom lae loo? Nu ka ta koŋ miedo go? Be miakpɔ ame aɖe si do awu bɔbɔea? Kpɔ ɖa, awu bɔbɔe dolawo le fiasãwo me. Nu ka ta koŋ miedo go? Be miakpɔ Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖe ta yea? Ɛ̃, magblɔe na mi, ame si miekpɔ la wu Mawu ƒe gbeƒãɖela gɔ̃ hã, elabena eya ŋue woŋlɔ nya ɖi le be, ‘Kpɔ ɖa, mele nye dɔla dɔm ɖa do ŋgɔ, ame si adzra wò mɔ la ɖo le ŋgɔwò.’ Nyateƒe gblɔm mele na mi bena, le ame siwo nyɔnuwo dzi dome la, ame aɖeke mewu Yohanes Mawutsidetanamela o, gake ame suetɔ le dziƒofiaɖuƒe la me gɔ̃ hã wu eyama. Tso Yohanes Mawutsidetanamela ŋɔli va se ɖe fifi la, wole fu wɔm dziƒofiaɖuƒe la, eye ame siwo tsi tre ɖe Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋu la le ʋiʋlim be yewoaxe mɔ na eƒe vava. Mawu ƒe gbeƒãɖelawo katã kple Mose ƒe se la va se ɖe Yohanes dzi la, nya wogblɔ ɖi. Eye ne mielɔ̃ be yewoaxɔ wo dzi ase la, misee be Yohanes ye nye Eliya si wobe ava do ŋgɔ la. Ame si si tosenu le la nesee. Ke azɔ la, nu ka ŋu matsɔ egbeviwo asɔ ɖo? Woɖi ɖevi siwo bɔbɔ nɔ asime. Wole ɣli dom le gbɔgblɔm na wo nɔewo be, ‘Míeku dzidzɔkpẽ na mi, ke miegbe ɣeɖuɖu. Míedo aviha ɖa, ke miegbe konyifafa.’ Yohanes va, meɖua nu o, menoa aha o, eye amewo gblɔ be, ‘Gbɔgbɔ vɔ̃ le eme.’ Amegbetɔ Vi la va, eɖua nu eye wònoa nu, eye amewo gblɔ be, ‘Mikpɔ nutsuɖula ahatsunola sia ɖa! Enye nudzɔlawo kple nuvɔ̃wɔlawo xɔlɔ̃.’ Ke ame ƒe nuwɔna mee eƒe nunya dzena le.” Du siwo me Yesu wɔ ŋusẽdɔ geɖeawo le la me tɔwo metrɔ dzime o. Ale wòfa na wo gblɔ be, Baba na wò, Korazin! Baba na wò, Betsaida! Elabena ɖe wowɔ ŋusẽdɔ siwo wowɔ le mia me le Tiro kple Sidon la, anye ne wotrɔ dzime xoxoxo le akpanya kple afi me. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be Mawu akpɔ nublanui na Tiro kple Sidon le ʋɔnudrɔ̃gbe la wu mi. Ke wò Kapernaum, ɖokuiwò dom nèle ɖe dzi kaka yi ɖatɔ dziƒoa? Woabɔbɔ wò ɖe anyi yi ɖase keke tsiẽƒe ke, elabena ɖe wowɔ nukunu siwo wowɔ le mewò le Sodom la, anye ne dua gali va se ɖe egbe. Mele egblɔm na wò bena Mawu akpɔ nublanui na Sodom le ʋɔnudrɔ̃gbe la wu wò godoo. Ɣemaɣi me la, Yesu gblɔ be, Fofo, dziƒo kple anyigba ƒe Aƒetɔ, Meda akpe na wò be nèɖe nu siwo le ɣaɣla ɖe nunyalawo kple nugɔmeselawo la fia ɖevi suewo. Ɛ̃, Fofo, elabena nenemae dze ŋuwò. Fofonye tsɔ nuwo katã de asi nam. Ame aɖeke menya ame si nye Vi la o, negbe Fofo la ko. Eye ame aɖeke menya ame si nye Fofo la o, negbe Vi la kple ame si ke Vi la lɔ̃ be yeaɖee afia la ko. Mite va gbɔnye, mi ame siwo katã ŋu ɖeɖi te eye agba le mia wum la, eye nye la mana miadzudzɔ. Mitsɔ nye kɔkuti la ɖo mia ɖokui dzi, eye misrɔ̃ nu tso gbɔnye ne miakpɔ gbɔɖeme, elabena nye dɔme fa, eye mebɔbɔ ɖokuinye ɖe anyi le dzi me. Nye kɔkuti la tsɔtsɔ le bɔbɔe, eye agba si mado na mi la le wodzoe. Mateo ta wuieve. Ɣemaɣi la, Yesu yi ɖato lugble aɖewo me le dzudzɔgbe. Dɔ nɔ eƒe nusrɔ̃lawo wum, ale woŋe luawo ƒe ɖe heɖu. Ke esi Farisitɔwo kpɔ esia la, wogblɔ na Yesu be, Kpɔ ɖa, wò nusrɔ̃lawo le nu si se meɖe mɔ be woawɔ le dzudzɔgbe o la wɔm. Yesu ɖo eŋu be, Ɖe miexlẽ nu si David wɔ esime dɔ wu eya kple eŋutimewo kpɔ oa? Ege ɖe Mawu ƒe aƒe la me, eye togbɔ be se meɖe mɔ be eya kple eŋutimewo naɖu vɔsabolo la o, elabena nunɔlawo koe kpɔ mɔ aɖui hã la, eya kple eŋutimeawo ɖui. Alo ɖe miexlẽ le Mose ƒe se la me o bena, enye nyateƒe be nunɔla siwo le mawuxɔa me la gblẽa kɔ ɖo na dzudzɔgbe ɖe sia ɖe, gake womebua fɔ wo oa? Mele egblɔm na mi be nu si wu mawuxɔ la le afii. Mawunya gblɔ be, Nublanuikpɔkpɔ dim mele, menye vɔsasa o. Ɖe miese nya sia gɔme tututu la, anye ne miele fɔ bu ge ame siwo meɖi fɔ o, elabena Amegbetɔ Vi la kpɔ ŋusẽ ɖe dzudzɔgbe la hã dzi. Esi Yesu dzo le afi ma la, eyi ɖe woƒe ƒuƒoƒe aɖe. Ŋutsu aɖe si siti lé asi na la le afi ma. Ame siwo le didim be yewoatsɔ nya ɖe Yesu ŋu la biae be, Se ɖe mɔ be woada gbe le ame ŋu le dzudzɔgbea? Yesu bia wo be, Ne alẽ ɖeka le mia dome ame aɖe si, eye wòge ɖe do me le dzudzɔgbe la, mado asi ɖa aɖee ado goe oa? Evɔ la, ame xɔasi sãa wu alẽ, eya ta ele se nu be woawɔ nu nyui le dzudzɔgbe. Tete wogblɔ na ame si ƒe asi siti lé la be, Mlo asi. Emloe, eye asi la ɖɔ ɖo gaɖo eƒe nɔnɔme abe evelia ene. Tete Farisitɔwo dzo, eye woyi ɖade aɖaŋu be yewoawu Yesu. Esi Yesu se be woɖo nugbe ɖe ye ŋuti la, edzo le afi ma, ke ameha gã aɖe kplɔe ɖo. Eda gbe le dɔlélawo katã ŋu eye wòde se na wo bena womagana amewo nadze si ye o. Egblɔ esia be Mawu ƒe nya si wogblɔ to eƒe gbeƒãɖela Yesaya dzi la nava eme be, “Nye dɔla si metia lae nye esi. Enye ame si melɔ̃ eye mekpɔ ŋudzedze le eŋu. Makɔ nye gbɔgbɔ ɖe edzi eye wòaɖe gbeƒã nye ʋɔnudɔdrɔ̃ na trɔ̃subɔlawo. Mahe nya o, mado ɣli sesĩe o, eye womase eƒe gbe le ablɔ dzi o. Agbɔ dzi ɖi na gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwo ne wole abe aɖa si ŋe le enu vɔ kloe la ene. Anyo dɔme na ame siwo nu te wo ŋu abe akaɖi si me ami vɔ le kloe la ene. Anɔ edzi va se ɖe esime nye ʋɔnudɔdrɔ̃ dzɔdzɔe aɖu dzi eye amewo katã woada woƒe mɔkpɔkpɔ ɖe eyama dzi. Azɔ la, wokplɔ ame aɖe si me gbɔgbɔ vɔ̃ le eye wònye ŋkuagbãtɔ kple aɖetututɔ la va Yesu gbɔ. Yesu da gbe le eŋuti ale be wòte ŋu ƒo nu eye wòkpɔ nu hã. Ameha blibo la ƒe nu ku le nu si Yesu wɔ la ŋuti eye wobia be, “Ɖe menye Fia David tɔgbuiyɔvi si ŋugbe wodo lae nye sia oa?” Esi Farisitɔwo se esia la, woawo gblɔ be, “Ne menye gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fiae na ŋusẽ ame sia o la, mate ŋu anya gbɔgbɔ vɔ̃wo ado goe o.” Yesu dze si woƒe susu, eya ta wògblɔ na wo be, “Fiaɖuƒe ɖe sia ɖe si me nɔlawo ma eye wotsi tre ɖe wo nɔewo ŋu la gbãna. Nenema ke du alo aƒe ɖe sia ɖe si me nɔlawo ma eye wotsi tre ɖe wo nɔewo ŋu la adze anyi. Eya ta ne Satana le Satana nyam do goe la, ekema etso ɖe eɖokui ŋu. Aleke eƒe dziɖuɖu le ali kee? Ne miele gbɔgblɔm be meto gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fia dzi nya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe la, Ekema ame ka dzie mia viwo ya tona nyaa gbɔgbɔ vɔ̃wo doa goe? Nu si mia viwo wɔna lae adrɔ̃ ʋɔnu mi. Ke ne Mawu ƒe gbɔgbɔ la na ŋusẽm be manya gbɔgbɔ vɔ̃wo ado goe la, ekema Mawu ƒe fiaɖuɖu la dze egɔme le mia dome vɔ xoxo. Ame aɖeke mate ŋu age ɖe ŋusẽtɔ aɖe ƒeme ko aha eƒe nuwo o, negbe ɖeko wòabla ŋusẽtɔ la gbã hafi ate ŋu aha eƒe aƒe. Ame si mele dinye o la, tsi tre ɖe ŋunye, eye ame si meƒoa ƒu nu kplim o la kakaa nu hlẽna. Esia ŋuti mele egblɔm na mi bena woatsɔ amewo ƒe nu vɔ̃ kple busunyagbɔgblɔ ɖe sia ɖe ake. Ke ame si gblɔ busunya ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ŋuti ya la, womatsɔe akee o. Ame sia ame si ƒo nu tsi tre ɖe Amegbetɔ Vi la ŋu la, woatsɔe akee. Ke ame si ƒo nu tsi tre ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ŋu ya la, womatsɔe akee fifi loo alo le ɣeyiɣi si gbɔna la me o. Ne ati aɖe nyo la, eƒe tsetse hã anyo, ke ne atia menyo o la, eƒe tsetse hã manyo o. Kutsetse si ƒomevi ati aɖe tsena lae ɖea ati si ƒomevi wònye la fiana. Mi da ƒe dzidzimeviwo, aleke lawɔ mi ame siwo vɔ̃ɖi la miate ŋu agblɔ nya nyuiwo? Elabena nu si yɔ ame ƒe dzi me taŋ la, eyae eƒe nu gblɔna. Ame nyui hea nu nyuiwo doa go tso eƒe nu nyui dzraɖoƒe Ke ame vɔ̃ɖi hea vɔ̃ɖitɔwo doa go tsoa eƒe nu vɔ̃ɖi dzraɖoƒe la. Meka ɖe edzi na mi bena, ame sia ame ana akɔnta tso nya vlo ɖe sia ɖe si wògblɔ kpɔ ɖekematsɔlemetɔe la ŋuti le ʋɔnudrɔ̃gbe la. Elabena wò nyawo tsɔ ge woala atso afia na wòe loo alo abu fɔ wòe. Tete agbalẽfiala aɖewo kple Farisitɔ aɖewo gblɔ nɛ be, Nufiala, míedi be nàwɔ dzesi aɖewo ne míakpɔ. Yesu ɖo eŋu gblɔ na wo be, Egbevi vɔ̃ɖi mawu bubuwo kplɔɖolawo, miele dzesi dim tso gbɔnye, ke womana dzesi bubu aɖeke mi wu Mawu ƒe gbeƒãɖela Yona ƒe dzesia o. Elabena abe ale si Yona nɔ ƒumelãtsoa ƒe dɔme xɔ ŋkeke etɔ̃ zã etɔ̃ ene la, Nenema ke Amegbetɔvi la hã laxɔ ŋkeke etɔ̃ le anyigba tume. Ninivetɔwo atsi tre le ʋɔnudrɔ̃gbe la kple mi egbevi siawo, eye woabu fɔ mi, elabena wotrɔ dzime esime Yona gblɔ mawunya na wo. Kpɔ ɖa, nane le afii si lolo wu Yona ƒe nyagbɔgblɔ. Le ʋɔnudrɔ̃gbe la, anyigbemefianyɔnu la atsi tre, eye wòabu fɔ mi egbevi siawo, elabena ezɔ mɔ didi tso keke xexea me ƒe seƒe ke va be yease Salomo ƒe nya siwo me nunya le. Ke kpɔ ɖa, nane le afii si lolo wu Salomo ƒe nunya. Ne gbɔgbɔ makɔmakɔ do go le ame me la, eyina ɖatsana le ƒuƒuiƒewo nɔa dzudzɔƒe dim. Ke ne mekpɔ ɖeke o la, egblɔna be, ‘Matrɔ ayi nye aƒe si me medo go le la me.’ Ne eva kpɔe wòle ƒuƒlu, wokplɔe me, eye woɖo nuwo ɖe eme nyuie la, eyina ɖakplɔa gbɔgbɔ adre bubu siwo vɔ̃ɖi wu eya ŋutɔ la kpena ɖe eɖokui ŋu vanɛ. Wogena ɖe ame la me, eye wonɔa afi ma. Ale wɔ ame ƒe agbe si wòva nɔna emegbe la va gblẽna wu esi wònɔ tsã. Nenema tututu wòle nɔnɔ ge na egbegbe dzidzime vɔ̃ɖi sia. Esi Yesu gale nu ƒom ko la, dadaa kple nɔvia ŋutsuwo va afi ma. Wotsi tre ɖe xexe le didim be yewoaƒo nu kplii. Ame aɖe gblɔ nɛ be, Kpɔ ɖa, dawò kple nɔviwò ŋutsuwo le xexe be yewoaƒo nu kpli wò. Yesu ɖo eŋu gblɔ nɛ be, Ame kae nye danye, eye ame kawoe nye nɔvinye ŋutsuwo? Tete wòfia asi eƒe nusrɔ̃lawo gblɔ be, Kpɔ danye kple nɔvinye ŋutsuwo ɖa. Ame sia ame si wɔa Fofonye si le dziƒo la ƒe lɔlɔ̃nu la, eyae nye nɔvinye ŋutsu kple nɔvinye nyɔnu kple danye. Mateo ta wuiene. Ɣemaɣi me la, Herodes, ame si nye dziɖula le Galilea la se Yesu ŋkɔ. Egblɔ na eƒe dɔwɔlawo be, Yohanes Mawutsidetanamelae nye ame sia. Eyae wofɔ ɖe tsitre tso ame kukuwo dome. Eya ta ŋusẽdɔ siawo le eme vam to edzi ɖo. Do ŋgɔ na esia la, Herodes na wolé Yohanes bla hede gaxɔ me. Ewɔ esia le Herodia si nye nɔvia Filipo srɔ̃ la ta. Nu si dzɔ lae nye be, Yohanes Mawutsidetanamela gbe nya na Herodes gblɔ be, Se meɖe mɔ be nàɖe Herodia o. Nya sia tae Herodes di be yeawu Yohanes ɖo. Ke evɔ̃ Yudatɔwo, elabena wobua Yohanes abe Mawu ƒe gbeƒãɖela ene. Ke le Herodes ƒe dzigbeŋkeke dzi la, Herodia vinyɔnu va ɖu ɣe le amehawo katã ŋkume, eye eƒe ɣeɖuɖua nya kpɔ na Herodes ŋutɔ. Eya ta wòka atam do ŋugbe na nyɔnuvia bena nu sia nu si wòabia la, yeanae. Nyɔnuvia dada na wòbia tso Herodes si be, Tsɔ Yohanes Mawutsidetanamela ƒe ta de agba me nam fifi laa. Nya la ve fia la, ke le atam si wòka le bubume siwo le kplɔ̃a ŋu la ŋkume ta la, eɖe gbe be woawɔ eƒe didi la dzi nɛ. Ale wòdɔ ame ɖo ɖa be woatso ta le Yohanes nu le gaxɔa me. Wotsɔ ameta la ɖe agba me vɛ, eye wotsɔe na nyɔnuvia, eye eya hã tsɔe yi na dadaa. Ke Yohanes ƒe nusrɔ̃lawo va kɔ eƒe kukua yi ɖaɖi, eye woyi ɖaka nya la ta na Yesu. Esi Yesu se nya sia la, eɖo tɔdziʋu dzo le afi si wole la heyi teƒe aɖe si mele ame dome o. Ke amehawo see, eye wozɔ afɔ tso woƒe duwo me kplɔe ɖo. Esi Yesu ɖi go la, ekpɔ ameha gã la, eƒe dɔme trɔ ɖe wo ŋu, eye wòda gbe le woƒe dɔnɔwo ŋu. Fiẽsi la, eƒe nusrɔ̃lawo te ɖe eŋu gblɔ nɛ be, Teƒe sia tso abo, eye zã hã do vɔ. Eya ta ɖe asi le ameha la ŋu bene woayi ɖe kɔƒeawo me aɖaƒle nu aɖu. Yesu ɖo eŋu be, Mehiã be woadzo o, miawo midi nu na wo ne woaɖu. Woɖo eŋu be, Naneke mele mía si le afi sia o, negbe abolo atɔ̃ kple kalãmi eve ko. Yesu gblɔ be, Mitsɔ wo vɛ nam. Ebia tso ameawo si be woanɔ anyi ɖe gbedzi le afi ma hena nuɖuɖu. Tete wòxɔ abolo atɔ̃ kple kalãmi eveawo, eye esi wòwu mo dzi kpɔ dziƒo la, eyra ɖe wo dzi. Emegbe la, eka aboloawo tsɔ na eƒe nusrɔ̃lawo, eye woawo mae na ameawo. Ame sia ame ɖu nu, ɖi ƒo nyuie. Esia megbe la, woƒo kakɛ siwo susɔ la nu ƒu ɖe kusi wuieve me, ɖe sia ɖe yɔ taŋ. Ame siwo ɖu nua la ƒe xexlẽme anɔ ŋutsu 5,000. Womexlẽ nyɔnuwo kple ɖeviwo ya ɖe eme o. Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be woaɖo ʋu ado ŋgɔ ayi ɖe ta la ƒe go kemɛ dzi ne yeado mɔ ameha la. Esi wòdo mɔ wo vɔ la, eya ɖeka yi ɖe togbea dzi be yeado gbe ɖa. Zã do azɔ eye Yesu ɖeka susɔ ɖe afi ma. Ɣemaɣi me la, ʋua yi ŋgɔgbe ʋĩi, ƒutsotsoewo nɔ ʋua nyamam elabena ya ƒo va le ekpem. Fɔŋli me la, Yesu le tsi dzi zɔm gbɔna eƒe nusrɔ̃lawo gbɔ. Esi wokpɔe wònɔ tsia dzi zɔm gbɔna la, dzika tso wo ƒo eye wogblɔ be, Ŋɔlie hedo vɔvɔ̃ɣli sesĩe. Enumake Yesu ƒo nu na wo gblɔ be, Miaƒe dzi nedze eme, migavɔ̃ o, nyee. Petro gblɔ nɛ be, Aƒetɔ, nenye wòe la, na mazɔ tsia dzi ava gbɔwò. Yesu gblɔ nɛ be, Va. Ale Petro do go le ʋua me eye wòzɔ tsia dzi ɖo ta Yesu gbɔ. Ke esi wòkpɔ ale si ya le ƒoƒomii la, evɔ̃ eye wòde asi toyiyi me. Petro do ɣli be, Aƒetɔ, xɔ nam! Enumake Yesu do asi ɖa lée hegblɔ nɛ be, Xɔseʋɛtɔ, nu ka ta nèke ɖi ɖo? Esi woge ɖe ʋua me la, yaƒoƒo la dzudzɔ. Tete ʋua me nɔlawo dze klo subɔ Yesu, eye wogblɔ be, Nyateƒee, Mawu Vi nènye. Esi wotso ƒua heɖi go ɖe Genezaret-nyigba dzi la, amewo kpɔ Yesu dze sii le afi ma, eye woyi ɖakplɔ dɔnɔ siwo katã le nutoa me la va egbɔe. Woɖe kuku na Yesu be wòaɖe mɔ be dɔnɔawo naka asi eƒe awu to pɛ ko. Ame siwo katã ka asi eŋu la ƒe lãme sẽ. Mateo ta wuietɔ̃. Gbe ma gbe Yesu do go le aƒea me yi ɖabɔbɔ nɔ ƒua nu. Ameha si ƒo ƒu ɖe eŋu la sɔ gbɔ ŋutɔ ale wòge ɖe tɔdziʋu aɖe me hebɔbɔ nɔ anyi, eye amehawo le tsitre ɖe ƒua nu. Egblɔ nya geɖe na wo le lododowo me. Ebe, Kpɔ ɖa, nukuwula aɖe yi nu wu ge. Esi wole nukua wum la, ɖewo ge ɖe mɔ to, eye xeviwo va fɔ wo mi. Ɖewo ge ɖe kpenyigba dzi, afi si anyi mesɔ gbɔ le o. Esi womeyi to nyuie o ta la, womie kaba. Ŋdɔ va ʋu, eye esi ŋdɔkutsu ɖu wo la, woyrɔ hefia, elabena woƒe ke meyi to o. Bubuwo ge ɖe ŋuwo me. Esi wotsi gbɔna la, ŋuawo vu tsyɔ wo dzi. Ke hã bubuwo ge ɖe anyigba nyui dzi, eye wotse ku, ɖewo alafa, ɖewo blaade, eye bubuwo tse blaetɔ̃. Ame si to senu li na la nesee. Tete nusrɔ̃lawo va Yesu gbɔ biae be, Nu ka ta nèle nu ƒom na ameawo le lododowo me? Yesu ɖo eŋu be, Miawo la, woɖe nu si gɔme mekɔ ƒãa le dziƒofiaɖuɖu ŋuti o la fia mi, ke womeɖe egɔme fia ame bubuawo ya o, elabena ame si si nu le la, woana nui wòasɔ gbɔ ɖe edzi, ke ame si si sue aɖe ko le la, woaxɔ sue si le esi la hã le esi. Nu si ta meƒo nu na wo to lododo me lae nye bena, wole nu kpɔm kple ŋku, gake womekpɔ nu dze sii o. Wole to ɖom, gake womele nya sem ahayi egɔme se ge o. Yesaya ƒe gbeƒã si woɖe la va eme pɛ be, Ame siawo ase nu agase nu, gake womase egɔme o. Woakpɔ nu agakpɔe, ke womadze sii o. Elabena ame siawo ƒe susu le dɔ̃, woƒe towo mesea nu nyuie o, eye womia woƒe ŋkuwo. Ɖe mele nenema o la, woƒe ŋkuwo akpɔ nu, woƒe towo ase nu, woƒe susuwo ase nu gɔme, eye woatrɔ ɖe ŋunye, be mayɔ dɔ wo. Ke miawo la, Mawu yra mi, elabena miaƒe ŋkuwo le nuwo kpɔm, eye miaƒe towo le nuwo sem. Meka ɖe edzi na mi be Mawu ƒe gbeƒãɖela kple ame dzɔdzɔe geɖewo di vevie be yewoakpɔ nu si kpɔm miele la, gake womekpɔe o. Wodi be yewoase nu si sem miele la, gake womesee o. Azɔ miɖo to, maɖe lododo le nukuwula la ŋuti gɔme miase. Ame sia ame si sea gbeƒãɖeɖe le fiaɖuƒe la ŋuti, gake mesea egɔme o la, vɔ̃ɖitɔ la vana, eye wòhaa nu si woƒã ɖe eƒe dzi me la. Eyae nye nya si wowu ɖe mɔ to la. Nya si wowu ɖe kpenyigba dzi la nye ame si se nya la, eye wòxɔe enumake kple dzidzɔ. Ke meƒo ke ɖe to le eme o, eye menɔa anyi wòdidina le eme o. Ne fuɖeɖe alo yometiti va le nya la ta ko la, edea megbe enumake. Nya si wowu ɖe ŋuwò me la nye ame si se nya la, gake gbe sia gbe ƒe hloloetsotso kple kesinɔnu siwo blea ame la yometiti vivivo vuna tsoa nya la dzi ale be metea ku o. Ke nya si ge ɖe anyigba nyui dzi lae nye ame si sea nya la, eye wòsea egɔme. Etea ku, ɖewo alafa, ɖewo blaade eye bubuwo blaetɔ̃. Yesu do lo bubu na wo be, Dziƒofiaɖuƒea ɖi ame aɖe si wu nuku nyuiwo ɖe eƒe agble me. Esi ame sia ame dɔ alɔ̃ la, eƒe futɔ va, eye wòwu gbe wluiwlui ɖe lua dome hedzo. Ke esi luawo mie ti hele ʋaʋãm la, gbe wluiwluiawo hã dze le wo dome. Aƒea tɔ ƒe dɔlawo va egbɔ, eye wogblɔ be, Aƒetɔ, menye nuku nyui ye nèƒã ɖe wò agblea me oa? Afi ka gbe wluiwluiawo tso va le eme? Eɖo eŋu na wo be, Futɔ aɖee wɔ esia. Dɔlawo be, Èdi be míayi aɖaho gbe wluiwluiawo ɖaa? Eɖo eŋu be, Ao, elabe ne mieyi gbe wluiwluiawo ho ge la, miava ho luawo hã kpli wo. Migblẽ luawo kple gbe wluiwluiawo ɖi be wo katã nati va se ɖe nuŋeɣi. Ekema magblɔ na nuŋelawo bena woaho gbeawo gbã, abla wo tatata, eye woatɔ dzo wo, eye emegbe la woaxa lu la alɔ ayi ɖe nye ava me. Yesu gado lo bubu na wo be, Dziƒofiaɖuƒe la le abe ame aɖe si ƒã atiku sue aɖe ɖe eƒe anyigba dzi la ene. Enye atikuwo katã dome suetɔ, ke ne etsi la, ezua ati lolotɔ. Ale xeviwo va wɔa atɔ ɖe eƒe alɔwo me. Yesu gado lo bubu na wo be, Dziƒofiaɖuƒe la le abe amɔwɔʋãnu si nyɔnu aɖe tsɔ de amɔwɔ maʋamaʋã nudzidzenu etɔ̃ me va se ɖe esime amɔwɔ la katã ʋã ene. Yesu to lododo me gblɔ nu siawo katã na amehawo, eye ne menye to lododo me o la, megblɔa nya aɖeke na wo o. Ale wɔ Mawu ƒe gbeƒãɖela la ƒe nya si wòɖe gbeƒãe la va eme be, Maƒo nu le lododowo me, eye magblɔ nu siwo le ɣaɣla, tso esime woɖo xexea me gɔme anyi la afia. Yesu do mɔ ameha la eye wòva aƒe me. Eƒe nusrɔ̃lawo va egbɔ gblɔ nɛ be, Ɖe lo si nèdo le gbe wuwlui siwo le agblea me la gɔme na mí. Yesu ɖo eŋu na wo be, Nuku nyui wula lae nye Amegbetɔvi la. Agble lae nye xexea me. Nuku nyui lae nye ame siwo le fiaɖuɖu la me. Gbe wuwluiawoe nye ame siwo nye vɔ̃ɖitɔ la tɔwo, eye futɔ si wu gbe wuwluiawo lae nye Abosam. Nuŋeɣi lae nye xexea me ƒe nuwuwu, eye nuŋelawoe nye mawudɔlawo. Abe ale si woƒo gbe wuwluiawo nu ƒu, eye wotɔ dzo wo ene la, Nenema ke wòanɔ le nuwuwua. Amegbetɔ Vi la adɔ eƒe mawudɔlawo ɖa bene woaƒo ame siwo katã na be amewo wɔ nu vɔ̃ kple ame siwo katã wɔ nu vɔ̃ le eƒe fiaɖuɖu la me la nu ƒu, eye woatsɔ wo aƒu gbe ɖe kpodzo si le bibim la me. Afi ma woafa avi ahaɖu aɖukli le. Ke Mawu ƒe amewo laklẽ abe ɣe ene le wo Fofo ƒe fiaɖuƒea me. Ame si tosenu li na la nesee. Dziƒofiaɖuƒe la ɖi kesinɔnu si woɣla ɖe agble aɖe me, eye ame aɖe fɔe gatsɔ ɣla. Ekpɔ dzidzɔ ŋutɔ ale wòyi ɖatsɔ nu siwo katã le esi la dzra eye wòyi ɖaƒle agblea. Dziƒofiaɖuƒe la gaɖi asitsala aɖe si le dzonu nyuiwo dim. Esi wòke ɖe ɖeka aɖe si xɔ asi ŋutɔ la ŋu la, eyi ɖadzra nu sia nu si le esi la eye wòƒle nenem dzonua. Dziƒofiaɖuƒe la gaɖi ɖɔ si woɖi ɖe ƒu me eye wòɖe lã ƒomevi vovovowo. Esi ɖɔa yɔ la, wohee va gota eye wonɔ anyi hetia lãwo me. Wolɔ ɖuɖɔawo de kusi me eye wotsɔ maɖumaɖuawo ƒu gbe. Nenema ke wòanɔ le ɣeyiɣi mlɔetɔ dzi. Mawudɔlawo lado go ayi eye woama ame vɔ̃ɖiwo ɖa tso ame dzɔdzɔewo gbɔ eye woatsɔ ame vɔ̃ɖiawo aƒu gbe ɖe kpodzo la me afi si woafa avi ahaɖu aɖukli le. Yesu bia wo be, “Ɖe miese nu siawo gɔmea?” Woɖo eŋu be, “Ɛ̃.” Ale Yesu gblɔ na wo be, “Ekema esia fia be agbalẽfiala ɖe sia ɖe si zu dziƒofiaɖuƒea ŋuti nusrɔ̃la la ɖi aƒetɔ aɖe si ɖea nu yeyewo kple xoxoawo ɖe go tso eƒe nudzraɖoƒe.” Esi Yesu do lo siawo vɔ la, edzo le afi ma. Etrɔ yi eya ŋutɔ wo dedu me eye wòfia nu le ƒuƒoƒea ale bena ame siwo se eƒe nya la ƒe mo wɔ yaa eye wobia be, “Afi ka ame sia srɔ̃ nunya sia ƒomevi tsoe? Afi ka nukunu siawo hã tso? Ɖe menye atikpala la vi lae nye ame sia oa? Menye dadae nye Maria oa? Eye menye nɔvia ŋutsuwoe nye Yakobo, Yosef, Simɔn kple Yuda, ame siwo le mía dome la oa? Nɔvia nyɔnuwo katã hã mele mía dome afii o ɖe? Afi ka gɔ̃ ame sia kpɔ nenem nu siawo katã tsoe?” Ale eƒe nu zu nuɖaɖia na wo, eye wogbee. Yesu gblɔ na wo be, “Amewo dea bubu Mawu ƒe gbeƒãɖela ŋu le afi sia afi negbe le eya ŋutɔ wo de kple eya ŋutɔ ƒe aƒemetɔwo dome ko womebunɛ le o.” Esi womexɔ se o ta la, Yesu mewɔ ŋusẽdɔ geɖewo le wo dome o. Mateo ta wuiatɔ̃. Farisitɔ kple agbalẽfiala aɖewo tso Yerusalem va Yesu gbɔ hebiae be, “Nu ka ta wò nusrɔ̃lawo daa mía tɔgbuiwo ƒe kɔnuwo dzi? Elabena womeklɔa asi hafi ɖua nu o.” Ke Yesu hã bia wo be, “Nu ka ta miawo hã miedaa Mawu ƒe se dzi le miaƒe kɔnyinyiwo ta? Ɖe Mawu megblɔ be, ‘Bu fofowò kple dawò,’ eye wògagblɔ hã be, ‘Ame sia ame si gblɔ nya vɔ̃ ɖe fofoa alo dadaa ŋuti la, wonewui’ oa? Ke miawo ya miegblɔ be, ‘Ne ame aɖe gblɔ na fofoa alo dadaa be, Nu si wòle be mana wò la, metsɔe na Mawu la, ekema megahiã be amea nabu fofoa alo dadaa o. Eya ta to miaƒe kɔnyinyiwo dzi la, miena Mawu ƒe nya ɖi gbɔlo. Alakpatɔwo! Yesaya ƒe nya si wògblɔ le mia ŋuti la le eme vavã. Egblɔ ɖi be, Dukɔ sia le subɔyem kple numenya viviwo ko, ke woƒe dzi ya te ɖa xaa tso gbɔnye. Wole subɔnyem dzodzro, elabena wole amegbetɔwo ƒe sededewo fiam ɖe Mawu tɔ teƒe. Yesu yɔ ameha la va eɖokui gbɔ hegblɔ na wo be, Miɖo to ne miase nu gɔme. Menye nu si yina ɖe ame ƒe nu me lae ƒoa ɖi ame o, ke boŋ nu si doa go tso ame nu lae ƒoa ɖi ame. Tete nusrɔ̃lawo va egbɔ hegblɔ nɛ be, Ènya be esi Farisitɔwo se nya si nègblɔ la, eɖia wo nua? Yesu ɖo eŋu gblɔ na wo be, Ati sia ati si Fofonye medo o la, woahoe ɖa. Miɖe asi le wo ŋu. Ŋkuagbãtɔwo wonye gale ŋkuagbãtɔwo kplɔm. Ne ŋkuagbãtɔ le ŋkuagbãtɔ kplɔm la, dome ko wo kple eve la katã woage adze. Petro gblɔ nɛ be, Ɖe lododo sia gɔme na mí. Yesu gblɔ na wo be, Ke miawo hã ame masenugɔmewo mieganye kokokoa? Ɖe mienyae bena nu sia nu si ge ɖe ame ƒe nu me la yina ɖe eƒe dɔ me, eye wòdenɛ le nugodoa? Ke nu siwo doa go tso ame nu la tsoa ame ƒe dzi me, eye woawoe ƒoa ɖi ame. Elabe ame ƒe dzi mee susu vɔ̃ɖi, amewuwu, ahasiwɔwɔ, matrewɔwɔ, fififi, aʋatsoɖaseɖiɖi, nya vɔ̃ gbɔgblɔ ɖe ame ŋu doa go tsona. Nu siawoe ƒoa ɖi ame. Ke ne womeklɔ asi hafi ɖu nu o la, eya meƒoa ɖi ame o. Yesu dzo le teƒe ma yi ɖe Tiro kple Sidon nuto me. Kanaan nyɔnu aɖe si tso nuto mawo me la va egbɔ kple ɣli be, “Nye aƒetɔ, David vi, kpɔ nublanui nam. Vinye nyɔnuvi le fu kpem ŋɔdzitɔe tso gbɔgbɔ vɔ̃wo si me.” Ke Yesu mede nu me nɛ o. Eƒe nusrɔ̃lawo te ɖe eŋu, ɖe kuku nɛ gblɔ be, “Do mɔe ne wòayi, elabe ele ɣli dom akpa le mía yome.” Yesu ɖo eŋu gblɔ be, “Alẽ siwo bu le Israel ƒe me gbɔ ko wodɔm ɖo ɖa.” Ke nyɔnua va dze klo ɖe eƒe afɔ nu gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, kpe ɖe ŋunye.” Yesu gblɔ nɛ be, “Menyo be woatsɔ ɖeviwo ƒe nuɖuɖu aƒu gbe na avuwo o.” Nyɔnua ɖo eŋu be, “Nyateƒee, Aƒetɔ, ele nenema baa, gake avuwo hã ɖua abolo wluiwlui siwo duduna ɖe anyi tso woƒe aƒetɔ ƒe kplɔ̃ dzi ɖe.” Esi Yesu see la, egblɔ nɛ be, “Oo Aƒenɔ, wò xɔse tri akɔ loo! Nu si dim nèle la neva eme na wò.” Via nyɔnuvi la ƒe lãme sẽ enumake. Yesu dzo le afi ma, eye wòzɔ to Galilea ƒua nu va ɖo togbɛ aɖe gbɔ. Eliae eye wòbɔbɔ nɔ anyi. Ameha gã aɖe va egbɔ kple tekunɔwo, nuwɔametɔwo, ŋkuagbãtɔwo, aɖetututɔwo kple dɔnɔ bubu ƒomevi geɖewo. Wotsɔ wo da ɖe eƒe afɔ nu eye wòyɔ dɔ wo. Esi amehawo kpɔ aɖetututɔwo le nu ƒom, nuwɔametɔwo zu ame blibowo, tekunɔwo le azɔli zɔm eye ŋkuagbãtɔwo le nu kpɔm la, ewɔ nuku na wo ŋutɔ ale wokafu Israel Mawu la. Yesu yɔ eƒe nusrɔ̃lawo va eɖokui gbɔ hegblɔ na wo be, “Ameha la ƒe nu wɔ nublanui nam, elabena ŋkeke etɔ̃ sɔŋ enye esi wole ŋunye, ke naneke mele wo si woaɖu o. Nyemedi bena mana woayi aƒe dɔmeɣi ne nu nava tso wo le mɔta o.” Eƒe nusrɔ̃lawo biae be, “Afi kae míakpɔ nuɖuɖu le le gbegbe afii wòasɔ gbɔ ade ame gbogbo siawo nu?” Yesu bia be, “Abolo nenie le mia si?” Nusrɔ̃lawo ɖo eŋu be, “Woame adre kple tɔmelã sue ʋɛ aɖewo.” Azɔ Yesu bia tso ameawo si be woabɔbɔ nɔ anyi. Etsɔ abolo adre kple lã la, eye esi wòde akpe na Mawu la, eka wo tsɔ na eƒe nusrɔ̃lawo. Nusrɔ̃lawo ma nuɖuɖua na ameha la. Wo katã woɖu nu ɖi ƒo. Esi wofɔ kakɛ siwo susɔ la ƒo ƒu la, woyɔ kusi adre. Ame siwo ɖu nua la le ŋutsu akpe ene. Womexlẽ nyɔnuwo kple ɖeviwo ya ɖe eme o. Esi Yesu do mɔ ameha la la, eɖo tɔdziʋu va Magadan nuto me. Mateo ta wuiade. Farisitɔwo kple Zadukitɔwo va Yesu gbɔ le etem kpɔ be wòaɖe dzesi aɖe afia yewo tso dziƒo. Ke Yesu gblɔ na wo be, Fiẽ me la miegblɔna be dziŋgɔli biã eya ta xexeme le kɔkɔ ge. Nenema ke le ŋdi me la, miegblɔna be dziŋgɔli biã eye wòxe litii eya ta tsi le dzadza ge egbea. Mielé ŋku ɖe dziŋgɔli ŋu alea hedzea si ale si xexea me ava nɔ. Nu ka ta miete ŋu se dzesi siwo le eme vam egbegbe la gɔme o? Egbevi vɔ̃ɖi mawu bubuwo kplɔɖolawo, miele dzesi dim tso gbɔnye, ke womana dzesi aɖeke mi wu Yona ƒe dzesi la o. Ale Yesu gblẽ wo ɖi hedzo. Esi nusrɔ̃lawo ɖi go ɖe ta la ƒe go kemɛ dzi la, woɖo ŋku edzi be yewometsɔ abolo ɖe asi o. Yesu gblɔ na wo be, Mikpɔ nyuie eye milé be na mia ɖokui le Farisitɔwo kple Zadukitɔwo ƒe amɔwɔʋãnu la ŋuti. Nusrɔ̃lawo gblɔ le wo nɔewo dome be, Esi míetsɔ abolo aɖeke ɖe asi o la tae wògblɔ esia ɖo. Esi Yesu se esia la, egblɔ na wo be, A, xɔseʋɛtɔwo! Nu ka ta miele gbɔgblɔm le mia ɖokui dome be yewometsɔ abolo aɖeke ɖe asi o? Ɖe miekpɔ nu dze sii kpɔ oa? Ɖe mieɖo ŋku abolo atɔ̃ kple ame akpe atɔ̃ la dzi oa? Kusi neni mee mielɔ susɔeawo ɖo? Gawu la, abolo adre kple ame 4000 ɖe, kusi neni mee mielɔ susɔeawo ɖo? Aleke wɔ miedze sii be menye abolo ŋuti meƒo nu le na mi o? Mikpɔ nyuie le Farisitɔwo kple Zadukitɔwo ƒe amɔwɔʋãnu la ŋuti. Azɔ ko nusrɔ̃lawo se egɔme be menye amɔwɔʋãnu ŋutie wòle nu xlɔ̃m yewo le o, ke boŋ le Farisitɔwo kple Zadukitɔwo ƒe nufiafia ŋutie. Esi wova ɖo Kaisarea Filipi dua me la, ebia eƒe nusrɔ̃lawo be, “Ame kae amewo gblɔna be Amegbetɔvi la nye?” Woɖo eŋu be, “Ame aɖewo be Yohanes Mawutsidetanamelae nènye, ɖewo hã be Eliya eye bubuwo be Yeremiya alo Mawu ƒe gbeƒãɖela bubu aɖee nènye.” Tete Yesu bia wo be, “Ke miawo ɖe, ame kae menye le mia gbɔ?” Simɔn Petro ɖo eŋu be, “Wòe nye Kristo la, Mawu gbagbe la Vi.” Yesu gblɔ nɛ be, “Mawu yra wò, Simɔn, Yona vi, elabena menye amegbetɔ aɖeke ɖe esia fia o, ke Fofonye si le dziƒowo la boŋ ye. Azɔ la mele egblɔm na wò be wòe nye kpe eye wò kpe sia dzi matu nye hame la ɖo. Ku gɔ̃ hã mate ŋu aɖu edzi o. Matsɔ dziƒofiaɖuƒe la ƒe safuiwo ana wò. Nu sia nu si nàbla le anyigba dzi la le babla le dziƒo, eye nu sia nu si nàtu le anyigba dzi la le tutu le dziƒo. Yesu de se na eƒe nusrɔ̃lawo be womegagblɔe na ame aɖeke be yee nye Kristo la o. Tso gbe ma gbe dzi la, Yesu de asi nyameɖeɖe me na eƒe nusrɔ̃lawo be ele be yeayi Yerusalem aɖakpe fu geɖe tso amegãwo, nunɔlagãwo kple agbalẽfialawo si me. Woawu ye, eye le ŋkeke etɔ̃a gbe la, Mawu afɔ ye ɖe tsitre. Ke Petro ɖe kpɔe hede asi mokaka me nɛ gblɔ be, Aƒetɔ, Mawu nete esia ɖa xaa tso gbɔwò. Nu sia mele dzɔdzɔ ge ɖe dziwò akpɔ gbeɖe o. Yesu trɔ gblɔ na Petro be, Dze na mayi, Satana! Ènye mɔxenu nam, elabena nu siwo le vevie na wò la, womedze Mawu tɔ dzi o, ke boŋ amegbetɔ tɔwoe. Azɔ Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, Ne ame aɖe di be yeanɔ yonyeme la, negbe nu le eya ŋutɔ ɖokui gbɔ, netsɔ eƒe atitsoga eye wòanɔ yonyeme. Elabena ame sia ame si di be yeaɖe ye ŋutɔ yeƒe agbe la abui, ke ame sia ame si abu eƒe agbe le tanye la akpɔe. Ne xexeme blibo la zu ame aɖe tɔ, eye wòbu eƒe agbe ɖe, viɖe kae wòkpɔ? Alo nane li si amea atsɔ aɖɔli eƒe agbea? Amegbetɔvi la le vava ge le Fofoa ƒe ŋutikɔkɔe me kple dɔlawo, eye wòaxe fe na ame sia ame ɖe agbe si ƒomevi wònɔ la nu. Meka ɖe edzi na mi be ame aɖewo le mia dome afii siwo mele kuku ge hafi akpɔ Amegbetɔvi la wòava le eƒe fianyenye me o. Mateo ta wuiadre. Ŋkeke ade le esiawo megbe la, Yesu yɔ Petro, Yakobo kple nɔvia Yohanes, eye wòkplɔ woawo ɖeɖe yi ɖe to kɔkɔ aɖe dzi. Esi wole afi ma la, Yesu ƒe dzedzeme trɔ le wo ŋkume. Eƒe mo klẽ abe ɣe ene, eye eƒe awuwo fu tititi abe kekeli ene. Tete nusrɔ̃la etɔ̃awo kpɔ Mose kple Eliya wonɔ dze ɖom kple Yesu. Tete Petro kɔ gbe dzi gblɔ na Yesu be, Aƒetɔ, enye dzidzɔ na mí ŋutɔ be míeva afii. Ne èlɔ̃ la, matu agbadɔ etɔ̃ ɖe afii, tɔwò ɖeka, Mose tɔ ɖeka eye Eliya hã tɔ ɖeka. Esime wògale nu ƒom la, alilikpo keklẽ aɖe do vɔvɔlĩ ɖe wo dzi, eye gbe ɖi tso alilikpo la me be, Vinyee nye ame sia, nyemelɔ̃a nu le egbɔ o, mekpɔ ŋudzedze blibo le eŋu. Miɖo toe. Esi nusrɔ̃lawo se gbe sia la, vɔvɔ̃ lé wo eye wotsyɔ mo anyi. Yesu te ɖe wo ŋu, ka asi wo ŋu hegblɔ na wo be, Mifɔ, migavɔ̃ o. Esi wofɔ mo dzi la, womegakpɔ ame aɖeke le afi ma o, negbe Yesu ɖeka ko. Esi woɖi tso toa dzi gbɔna la, Yesu de se na wo be, Migaƒo nu le nu si woɖe fia mi la ŋuti na ame aɖeke o, va se ɖe esime. wofɔ Amegbetɔvi la ɖe tsitre tso ku me. Azɔ nusrɔ̃lawo bia Yesu be, “Nu ka tae agbalẽfialawo gblɔna be ele be Eliya nava do ŋgɔ?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Nyateƒee, ele be Eliya nava do ŋgɔ be woaɖɔ nu sia nu ɖo. Ke mele egblɔm na mi bena Eliya va xoxo, ke amewo medze sii o, eye wowɔ nu si dze wo ŋu la ɖe eŋu. Nenema kee wole fu wɔ ge Amegbetɔvi la hãe.” Ale nusrɔ̃lawo nya be Yohanes Mawutsidetanamela ŋue wògblɔ nya la le na yewo. Esi Yesu kple nusrɔ̃la etɔ̃awo va ɖo ameha la gbɔ la, ŋutsu aɖe va dze klo ɖe ŋgɔ hegblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, kpɔ nublanui na vinye ŋutsuvi. Kpeŋuidɔ le eŋu eye wòle fu wɔmii ŋɔdzitɔe. Zi geɖe la, edzea dzo me alo tsi me. Mekplɔe va wò nusrɔ̃lawo gbɔe, ke womete ŋu da gbe le eŋu o.” Yesu gblɔ be, “O dzidzime maxɔse totro kpaɖikpaɖi! Ɖe manɔ mia gbɔ ɖaa? Va se ɖe ɣekaɣie mado dzi ahe mi ase ɖo? Mikplɔ ɖevia va afii.” Tete Yesu blu ɖe gbɔgbɔ vɔ̃ la ta, eye wòdo go le ŋutsuvia me. Ale ŋutsuvia ƒe lãme sẽ enumake. Ke nusrɔ̃lawo va Yesu gbɔ le adzame hebiae be, Aleke wɔ míawo ya míete ŋu nya gbɔgbɔ vɔ̃a do goe o? Yesu ɖo eŋu na wo be, Elabena miaƒe xɔse mesɔ gbɔ o. Nyateƒe tututu tom mele na mi be ne miaƒe xɔse le abe atiku suetɔ kekeake ene hã la, miate ŋu agblɔ na to sia be, ‘Ho tso afii nàyi ɖe afi mɛ ɖa,’ eye wòaho ayi. Naneke wɔwɔ maglo mi o. Ne menye to gbedodoɖa kple nutsitsidɔ me o la, gbɔgbɔ vɔ̃ sia tɔgbi mado akpɔ o. Esi wova ƒo ƒu le Galilea la, Yesu gblɔ na wo be, Wole Amegbetɔvi la de ge asi na amewo. Woawui gake le ŋkeke etɔ̃a gbe la, Mawu afɔe ɖe tsitre. Nusrɔ̃lawo xa nu ŋutɔ. Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo va Kapernaum. Ame siwo xɔa adzɔ si amewo nana ɖe gbedoxɔa ta la va bia Petro be, “Ɖe miaƒe nufiala la naa adzɔa?” Petro ɖo eŋu be, “Ɛ̃.” Esi Petro yi aƒe me la, Yesu do ŋgɔ biae be, “Simɔn, nu kae nye wò susu? Ame kawo tɔgbi si xexemefiawo xɔa adzɔ alo nudzɔdzɔ le? Ɖeviwo si woxɔnɛ le loo alo amedzrowo siea?” Petro ɖo eŋu be, “Amedzro sie.” Yesu gblɔ be, “Enyo, ekem ɖeviawo voe. Ke nyemedi be míaɖia wo nu o, eya ta yi ɖe tã la nu eye nàda ƒu ɖe eme. Lã gbãtɔ si nàɖe la, lée nàke nu me nɛ. Èle ga aɖe kpɔ ge si ade mía kple wò ƒe adzɔ la, tsɔe yi ɖana ɖe nye kple wò nu. Mateo ta wuienyi. Ɣemaɣi me la, nusrɔ̃lawo va Yesu gbɔ biae be, “Ame kae nye ame vevitɔ le dziƒofiaɖuƒe la me?” Yesu yɔ ɖevi sue aɖe va wo titina, eye wògblɔ na wo be, “Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be, ne mietrɔ zu abe ɖeviwo ene o la, miele dziƒofiaɖuƒea me yi ge akpɔ o. Ame si nye ame vevitɔ le dziƒofiaɖuƒea me lae nye ame si bɔbɔ eɖokui, eye wòtrɔ zu abe ɖevi sue sia ene. Ame si anyo dɔme na ɖevi siawo dometɔ ɖeka le tanye la, nyee wònyo dɔme na. Nenye be ame aɖe akplɔ nenem ɖevi sue siawo siwo xɔ dzinye se la dometɔ aɖe ade nu vɔ̃ me la, anyo nɛ wu be woatsɔ te gã aɖe tsi ɖe kɔ nɛ eye woanyrɔe ɖe ƒu ƒe gogloƒe wòano tsi aku. Baba na xexemetɔwo le nu siwo hea ame dea nu vɔ̃ me la ŋuti. Ele be tetekpɔwo nava kokoko ya, ke baba na ame si dzi nuɖaɖia ato ava. Ne wò asi alo wò afɔ ana be nàwɔ nu vɔ̃ la, lẽe ɖa eye nàtsɔe ƒu gbe. Enyo na wò be nàyi ɖe agbe la me kple abɔ ɖeka alo afɔ ɖeka wu be abɔ eve alo afɔ eve nanɔ asiwò eye woatsɔ wò aƒu gbe ɖe dzomavɔ la me. Nenema ke ne wò ŋku ana be nàwɔ nu vɔ̃ la, hoe le etome eye nàtsɔe ƒu gbe. Enyo na wò be nàyi ɖe agbe la me kple ŋku ɖeka wu be ŋku eve nanɔ asiwò eye woatsɔ wò aƒu gbe ɖe dzomavɔ la me. Mikpɔ nyuie be ne miagado vlo nenem ŋusẽmanɔŋutɔ siawo dometɔ aɖeke o. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be woƒe mawudɔlawo le dziƒo le Fofonye si le dziƒo la ŋkume kpɔm ɖaa. Elabena ame siwo bu lae Amegbetɔvi la va be yeaxɔ ɖe agbe. Mibu esia ŋu kpɔ. Nenye be alẽ alafa ɖeka le ame aɖe si, eye wo dometɔ ɖeka bu la, ɖe megblẽa blaasieke vɔ asieke la ɖe toawo dzi eye wòyina ɖadia ɖeka si bu la oa? Nyateƒee, ne ekpɔe la, ekpɔa dzidzɔ ŋutɔ le ɖeka ma ŋu sãa wu le blaasieke vɔ asieke siwo mebu o la ŋuti. Nenema ke mia Fofo si le dziƒo la medi be nenem ŋusẽmanɔŋutɔ siawo dometɔ aɖeke natsrɔ̃ o. Ne nɔviwò wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋuwò la, yi egbɔ nàɖe nu si wowɔ ɖe ŋuwò la fiae be nya la natsi mi ame evea ko dome. Ne ese gɔme na wò la, èɖe nɔviwò. Ke ne mese egɔme na wò o la, di ame ɖeka alo eve kpe ɖe ɖokuiwò ŋu miayi egbɔ, ale be le ame eve alo etɔ̃ ƒe ɖaseɖiɖi nu la, woaɖo kpe nya sia nya dzi. Ne egbe be yemaɖo to woawo hã o la, yi ɖagblɔ nya la na hame la. Ke ne egbe be yemaɖo to hamea hã o la, bui abe dzimaxɔsetɔ kple nudzɔla ene. Ke mele egblɔm na mi le nyateƒe me be nu sia nu si miabla le anyigba dzi la le babla le dziƒo, eye nu sia nu si miatu le anyigba dzi la le tutu le dziƒo. Azɔ megale egblɔm na mi hã bena, ne mia dome ame eve wɔ ɖeka le nane ŋuti le anyigba dzi hebiae la, Fofonye si le dziƒo la awɔe na wo godoo, elabena afi si ame eve alo etɔ̃ ƒo ƒu ɖo le nye ŋkɔ me la, mele wo titina. Petro va Yesu gbɔ bia be, Aƒetɔ, zi nenie nɔvinye awɔ nu vɔ̃ ɖe ŋunye matsɔe akee? Va se ɖe zi adre loo? Yesu ɖo eŋu be, Nyemegblɔ na wò be zi adre o, ke boŋ va se ɖe zi blaadre teƒe adre. Eya ta wotsɔ dziƒofiaɖuƒea sɔ kple fia aɖe si di be yeawɔ akɔnta kple eƒe dɔlawo. Esi wòdze egɔme teti la, wokplɔ ame aɖe si nyi sikaga akpe ewo ƒe fe le eŋu la va egbɔe. Naneke mele esi wòatsɔ axe fe lae o, eya ta eƒe aƒetɔa ɖe gbe be woadzra eya ŋutɔ, srɔ̃a kple viawo kpakple nu siwo katã le esi la atsɔ axe fe lae. Ale dɔla la dze klo ɖe kuku na fia la vevie gblɔ be, Nye aƒetɔ, gbɔ dzi ɖi nam blewu ko. Mele nu sia nu xe ge na wò. Eƒe nu wɔ nublanui na eƒe aƒetɔ la, ale wòɖe asi le eŋu hetsɔ fe si wònyi la katã kee. Ke esi dɔla sia do go dzo la, eyi ɖatu ehati subɔla bubu si nyi klosaloga alafa ɖeka ƒe fe le eŋu. Elée, lé ve nɛ sesĩe gblɔ nɛ be, Xe fe si nènyi le ŋunye la nam. Ehati subɔla la dze klo, ɖe kuku nɛ gblɔ be, Gbɔ dzi ɖi nam blewu ko, mele exe ge na wò. Ke melɔ̃ o, eye wòna wode ehati subɔla la gaxɔ me va se ɖe esime wòaxe fe si wònyi la. Ke esi dɔla bubuawo kpɔ nu si va dzɔ la, eve wo ŋutɔ eye woyi ɖagblɔ nu si dzɔ la na woƒe aƒetɔa tsitotsito. Tete eƒe aƒetɔa yɔe va eɖokui gbɔ hegblɔ nɛ be, Dɔla vɔ̃ɖi, esi nèɖe kuku nam la, metsɔ fe gbogbo ma ke wò. Ɖe mele be wò hã nàkpɔ nublanui na hawòti subɔla la abe ale si nye hã mekpɔ nublanui na wò la ene oa? Tete eƒe aƒetɔa do dɔmedzoe, eye wòtsɔe de asi na ŋutasẽlawo va se ɖe esime wòaxe fe siwo katã wònyi la. Aleae Fofonye si le dziƒo la hã awɔ mia dometɔ ɖe sia ɖe ne metsɔ nu vɔ̃ ke nɔvia tso eƒe dzi me ke o. Mateo ta wuiasieke. Esi Yesu gblɔ nya siawo vɔ la, edzo le Galilea eye wòva Yudea nutowo me le Yɔdan tɔsisi la godo. Ameha gã aɖe kplɔe ɖo eye wòda gbe le wo ŋu le afi ma. Azɔ Farisitɔ aɖewo va egbɔ le etem kpɔ hebiae be, “Ɖe se ɖe mɔ na ŋutsu be wòagbe srɔ̃a le nya sia nya ta?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Miexlẽe kpɔ bena ame si wɔ ame le gɔmedzedzea me la, atu kple asie wòwɔ woe oa? Eye amea be, ‘Eya ta ame agblẽ tɔa kple nɔa ɖi, alé ɖe srɔ̃a ŋuti, eye wo kpakple evea woazu ame ɖeka.’ Elabena tso esia dzi yina la, womeganye ame eve o, ke boŋ wozu ɖeka. Eya ta nu si Mawu bla ɖekae la, migana ame nama eme o.” Farisitɔawo biae be, “Ke nu ka tae Mose ya ɖe mɔ be woana srɔ̃gbegbalẽe eye woaɖe asi le eŋuti?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Miaƒe tosesẽ tae Mose ɖe mɔ na mi be miagbe mia srɔ̃wo ɖo, ke le gɔmedzedzea me la, menɔ nenema o. Ke mele egblɔm na mi be ŋutsu si gbe srɔ̃a, ne menye le ahasiwɔwɔ ta o, eye wòɖe nyɔnu bubu aɖe la, ewɔ ahasi.” Eƒe nusrɔ̃lawo gblɔ nɛ be, “Ne ŋutsu kple srɔ̃a dome nya le alea la, ekema menyo be woaɖe srɔ̃ o.” Yesu gblɔ na wo be, “Menye ame sia ame ate ŋu ase nya sia gɔme o, negbe ame siwo wona la ko. Elabena ame tata aɖewo li siwo wodzi nenema, ame tata bubu aɖewo hã li siwo wota eye bubuwo hã gali, ame siwo ŋutɔ ta wo ɖokuiwo le dziƒofiaɖuƒea ta. Ame si ate ŋu axɔ nufiafia sia la, nexɔe.” Wotsɔ ɖeviwo va Yesu gbɔe bene wòada asi ɖe wo dzi eye wòado gbe ɖa ɖe wo ta. Nusrɔ̃lawo he nya ɖe ameawo ŋu. Ke Yesu gblɔ be, “Mina ɖeviawo nava gbɔnye, Migaxe mɔ na wo o, elabena ame siawo ƒomevi tɔe nye dziƒofiaɖuƒe la. Tete wòda asi ɖe wo dzi, eye wodzo le afi ma. Ŋutsu aɖe va Yesu gbɔ gbe ɖeka hebiae be, “Nufiala, nu nyui ka wòle be mawɔ bene makpɔ agbe mavɔ?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Nu ka ta nèle nya biamem tso nu nyui ŋuti? Ame ɖeka pɛ koe nye ame nyui. Ke ne èdi be yeayi ɖe agbe la me la, lé seawo me ɖe asi. Ebia be, Kawoe? Yesu ɖo eŋu be, Mègawu ame o, mègawɔ ahasi o, mègafi fi o, mègaɖi aʋatsoɖase o, bu fofowò kple dawò kple lɔ̃ hawòvi abe ale si nèlɔ̃ ɖokuiwò la ene. Ɖekakpuia gblɔ nɛ be, Mewɔ se siawo katã dzi. Nane gasusɔ si hiã be mawɔa? Yesu gblɔ nɛ be, Ne èdi be yeade blibo la, Trɔ yi nàdzra nu siwo katã le asiwò la, eye nàtsɔ ga la ana ame dahewo. Ne èwɔ esia la, kesinɔnu anɔ asiwò le dziƒo, eye nàtrɔ ava nɔ yonyeme. Esi ɖekakpuia se esia la, etrɔ dzo kple nuxaxa, elabena kesinɔnu geɖe le esi. Tete Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, Meka ɖe edzi na mi be asesẽ na kesinɔtɔ be wòayi ɖe dziƒofiaɖuƒea me. Megale egblɔm na mi hã be ele bɔbɔe na kposɔ be wòato abi ƒe vo me wu be kesinɔtɔ nage ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe la me. Esi nusrɔ̃lawo se esia la, ewɔ nuku na wo ŋutɔ eye wobia be, Ekem ɖe, ame ka gɔ̃e woate ŋu axɔ ɖe agbe? Yesu kpɔ wo dũu eye wògblɔ na wo be, Le amegbetɔwo gbɔ la, esia mate ŋu anya wɔ o, Ke Mawu ya wɔa nu sia nu. Azɔ Petro biae be, Kpɔ ɖa, esi míawo míegblẽ míaƒe nuwo katã ɖi hele yowòme fifia ɖe, nu ka gɔ̃ lava nye mía tɔ? Yesu gblɔ na wo be, Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be, ne Amegbetɔ Vi la bɔbɔ nɔ eƒe ŋutikɔkɔefiazikpuia dzi le xexe yeyea me la, mi ame siwo dze yonyeme la, Miawo hã mianɔ fiazikpui wuieve dzi ahadrɔ̃ ʋɔnu Israel ƒome wuieveawo. Eya ta ame sia ame si gblẽ xɔwo, viwo alo anyigbawo ɖi le tanye la, Mawu aɖo eteƒe nɛ zi alafa eye wòanyi agbe mavɔ la dome. Ke ame geɖe siwo nye gbãtɔwo la lazu mlɔetɔwo, eye mlɔetɔwo lava zu gbãtɔwo. Mateo ta blaeve. Dziƒofiaɖuƒea le abe waingbledela aɖe si do ŋdi kanya be yeaɖadi aƒatɔwo be woava wɔ dɔ na ye le yeƒe waingble me la ene. Woƒo asi le dɔa ŋu eye agbletɔa lɔ̃ be yeaxe klosaloga si nye ŋkeke ɖeka ƒe fetu la na wo eye wòɖo wo ɖe waingblea me. Egado go abe ga asieke me ene eye wòkpɔ ame bubu siwo mekpɔ dɔ aɖeke awɔ o la le asime. Egblɔ na wo be, Miawo hã miheyi ɖe waingblea me eye maxe fe si dze la na mi. Ale woawo hã woyi. Egado ake le ŋdɔ ga wuieve kple ɣetrɔ ga etɔ̃ me eye wògawɔ nenema ke. Le ga atɔ̃ me lɔƒo la, egado go eye wòkpɔ ame bubu siwo le tsitre. Ebia wo be, Nu ka ta miele tsitre ɖe afii ŋkeke bliboa dɔ aɖeke mawɔmawɔe? Woɖo eŋu nɛ be, Ame aɖeke meva tsɔ mí o tae. Egblɔ na wo be, Ekema miawo hã miheyi ɖe waingblea me. Esi fiẽsi ɖo la, agbletɔa gblɔ na eƒe agbledzikpɔla la be, Yɔ dɔwɔlawo eye nàxe fe na wo. Dze egɔme tso ame siwo va mamlɛa dzi va se ɖe ame siwo va gbã la dzi. Esi ame siwo va ɣetrɔ ga atɔ̃ me la va la, wo dometɔ ɖe sia ɖe xɔ klosaloga ɖekaɖeka. Ke esi ame siwo va gbã la va la, wobu be nu si yewoaxɔ la asɔ gbɔ wu, ke wo dometɔ ɖe sia ɖe hã xɔ klosaloga ɖeka ko. Esi woxɔ ga sia la, wolĩ liʋĩliʋĩ le agbletɔa ŋu gblɔ be, Ame siwo tsi megbe va la wɔ dɔ gaƒoƒo ɖeka pɛ ko, evɔ la, míawo ya míewɔ dɔ ŋkeke bliboa katã eye ŋdɔ ɖu mí, ke exe fe sɔsɔe na mí katã. Eɖo eŋu gblɔ na wo dometɔ ɖeka be, Kpɔe ɖa, xɔ̃, nyemeba wò o. Menye klosaloga ɖeka dzie mí ame evea míelɔ̃ ɖoa? Nye ŋutɔe ɖoe be maxe fe si mexe na wò la na ame mamlɛtɔ sia hã. Ɖe nyemekpɔ mɔ awɔ nu si nye tɔnye la ŋu dɔ abe ale si melɔ̃ la ene oa? Alo dɔmenyo si mewɔ lae na wò ŋku biã ɖe ŋunyea? Tsɔ nu si nye tɔwò nàdzo yi. Eya ta ame mlɔetɔwo lazu gbãtɔwo, eye ame gbãtɔwo lazu mlɔetɔwo. Esi Yesu dze mɔ yina ɖe Yerusalem la, eyɔ nusrɔ̃la wuieveawo ɖe kpɔe, eye wògblɔ na wo le mɔa dzi be, Miɖo to ne miase ɖa, míeyina Yerusalem. Woade Amegbetɔvi la asi na nunɔlagãwo kple agbalẽfialawo. Woatso kufia nɛ, eye woadee asi na ame siwo menye Yudatɔwo o la bene woaɖu fewu le eŋu. Woaƒoe ahaklãe ɖe ati ŋu, ke le ŋkeke etɔ̃a gbe la, Mawu afɔe ɖe tsitre. Tete Zebedeo srɔ̃ kplɔ via ŋutsuvi eve va dze klo ɖe Yesu gbɔ henɔ nane biamii. Ebia nyɔnua be, Nu ka dim nèle? Eɖo eŋu nɛ be, Wɔe be vinye ŋutsuvi eve siawo dometɔ ɖeka nanɔ wò ɖusime eye evelia hã nanɔ wò miame le wò fiaɖuƒea me. Ke Yesu ɖo eŋu gblɔ be, Mienya nu si biam miele la o. Ɖe miate ŋu ano fukpekpekplu si no ge mala laa? Woɖo eŋu nɛ be, Míate ŋui. Yesu gblɔ na wo be, Nyateƒee, mianoe baa, ke be mianɔ anyi ɖe nye ɖusime kple nye miame ya la, eya menye nyee aɖe mɔ le eŋuti o. Ame siwo Fofonye dzrae ɖo ɖi na la ko tɔe. Esi nusrɔ̃la ewoawo se nya sia la, wokpɔ dziku ɖe nɔvi eveawo ŋuti. Ke Yesu yɔ wo va eɖokui gbɔ gblɔ na wo be, Mienya be ame siwo ɖua trɔ̃subɔlawo dzi la ɖua amegã ɖe wo dzi, eye woƒe kplɔlawo kpɔa ŋusẽ blibo ɖe wo dzi. Migana wòanɔ nenema le miawo ya mia dome o. Ke boŋ ame si di be yeanye amegã le mia dome la, nanye miaƒe subɔla. Nenema ke ame si di be yeanye gbãtɔ le mia dome la hã nanye miaƒe subɔla. Nenema kee Amegbetɔvi la gɔ̃ hã meva be woasubɔ ye o, ke boŋ bene yeasubɔ amewo, eye be yeatsɔ yeƒe agbe ana atsɔ axɔ ame geɖe. Esi wodo go tso Yerixo dua me yina la, ameha gã aɖe kplɔ wo ɖo. Ŋkuagbãtɔ eve bɔbɔ nɔ anyi ɖe mɔa to eye esi wose be Yesu va yina la, wodo ɣli gblɔ be, Kpɔ nublanui na mí, David vi! Ameha la blu ɖe wo ta be woazi ɖoɖoe. Ke wogado ɣlia sesĩe wu be, Ao, Aƒetɔ David vi, kpɔ nublanui na mí dzro laa! Yesu tɔ, yɔ wo vɛ hebia wo be, “Nu ka dim miele be mawɔ na mi?” Woɖo eŋu be, “Aƒetɔ, na be míaƒe ŋkuwo naʋu.” Woƒe nu wɔ nublanui na Yesu. Eka asi woƒe ŋku ŋu. Tete woƒe ŋkuwo ʋu enumake eye wodze Yesu yome. Mateo ta blaeve-vɔ-ɖekɛ. Esi Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo gogo Yerusalem eye wova ɖo Betfage si le Amitoa ŋuti la, edɔ eƒe nusrɔ̃la eve gblɔ na wo be, Miyi ɖe kɔƒe si le mia ŋgɔ la me. Ne mieɖo teti ko la, miakpɔ tedzinɔ aɖe kple via le kame. Miɖe ka wo ne miakplɔ wo vɛ nam. Ne ame aɖe bia nya aɖe mi la, migblɔ be, Aƒetɔ lae le wo hiãm, eye aɖe asi le wo ŋu na mi enumake. Esia dzɔ bena nya siwo Mawu ƒe gbeƒãɖela ɖe gbeƒãe da ɖi la nava eme be, Migblɔ na Zion du la be, Kpɔ ɖa, wò fia gbɔna gbɔwò ɖokuibɔbɔetɔe. Ele tedzi dzi gbɔna eye wòle dɔwɔlã si nye tedzivi la dom. Ale nusrɔ̃lawo yi eye wowɔ abe ale si Yesu gblɔ na wo la ene. Wokplɔ tedzinɔa kple via vɛ. Wotsɔ woƒe avɔwo ɖo ɖe wo dzi eye Yesu bɔbɔ nɔ wo dzi. Ame geɖewo tso ameawo dome keke woƒe avɔwo ɖe mɔa dzi eye bubuwo ŋe atilɔwo ɖo ɖe mɔa dzi. Tete ameha siwo nɔ Yesu ŋgɔ kple emegbe la do ɣli be, Ɖe mí loo, David viŋutsu! Mawu yra ame si gbɔna le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me. Ɖeɖe wònye tso keke Mawu gbɔ ke. Esi Yesu ge ɖe Yerusalem la, du blibo la ƒo zi eye amewo bia be, Ame kae nye esia? Ameha la ɖo eŋu be, Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesu si tso Nazaret le Galilea lae. Yesu ge ɖe mawuƒe la me eye wònya ame siwo katã nɔ nu dzram alo nɔ nu ƒlem la do goe. Emu gaɖɔlilawo ƒe kplɔ̃wo kple ahɔnɛdzralawo ƒe zikpuiwo ƒu anyi. Egblɔ na wo be, Woŋlɔ ɖi be woayɔ nye aƒe be gbedoɖaƒe, ke miawo la, mietsɔe wɔ adzodalawo ƒe beɖoƒe. Azɔ ŋkuagbãtɔwo kple tekunɔwo va egbɔ le gbedoxɔ la me eye wòda gbe le wo ŋu. Ke esi nunɔlagãwo kple agbalẽfialawo kpɔ nukunu siwo wòwɔ kple ale si ɖeviwo nɔ ɣli dom nɔ gbɔgblɔm le gbedoxɔa me be, “Ɖe mí loo, David viŋutsu” la, eku dzi na wo ŋutɔ. Wobia Yesu be, “Èle nya si gblɔm ame siawo le la sema?” Eɖo eŋu na wo be, “Ɛ̃, alo ɖe miexlẽe be, Vidzĩewo kple vi nonowo ƒe nu mee nèna kafukafu si de blibo doa go tsona la kpɔa? Le esia megbe la, Yesu gblẽ wo ɖi eye wòdzo le dua me yi ɖe Betania ɖatsi afi ma dɔ. Esi wòtrɔ yina ɖe dua me le ŋufɔke ŋdi la, dɔ nɔ ewum. Ekpɔ kutsetseti aɖe le mɔto eye wòte ɖe eŋu, ke mekpɔ kutsetse aɖeke le edzi o negbe aŋgbawo ko. Egblɔ na atia be, “Tso egbe heyi la, mègale ku tse ge akpɔ o.” Enumake atia yrɔ sũ. Esi eƒe nusrɔ̃lawo kpɔe la, ewɔ nuku na wo eye wobia be, “Aleke wɔ atia yrɔ sũ kpata alea?” Yesu ɖo eŋu be, Nyateƒe tututu tom mele na mi be, ne miexɔ se eye mieke ɖi kura o la, menye nu si mewɔ na ati sia ɖeɖe ko miawɔ o. Ne miagblɔ na to sia be, ‘Ho nàyi aɖadze ƒu me’ la, ava me. Azɔ ne xɔse le mia si la, nu sia nu si miado gbe ɖa abia ko la, miaxɔe.” Esi Yesu trɔ va mawuxɔa me hele nu fiam la, nunɔlagãwo kple dumegãwo va egbɔ eye wobiae be, Ame ka ƒe ŋusẽ nètsɔ le nu siawo wɔmii eye ame kae ɖe mɔ na wò? Yesu ɖo eŋu na wo be, Nye hã mabia nya ɖeka mi, eye ne mieɖo eŋu nam la, ekema nye hã magblɔ ŋusẽ si metsɔ le nu siawo wɔmii la na mi. Ame ka gbɔ Yohanes kpɔ ŋusẽ tsoe hede mawutsi ta na amewo? Mawu gbɔ ye wòxɔe tsoe loo alo amewo gbɔ yea? Woda nya la kpɔ le wo nɔewo dome be, Ne míegblɔ be Mawu gbɔe wòxɔe tsoe la, abia mí be, ‘Ekema nu ka ta miexɔ edzi se o?’ Ke ne míegblɔ be, ‘Amewo gbɔe wòxɔe tsoe’ hã menyo o. Míele vɔvɔ̃m na ameha la, elabena wo katã woxɔe se be Yohanes nye Mawu ƒe gbeƒãɖela. Ale woɖo eŋu na Yesu be, “Míenya o.” Egblɔ na wo be, “Ekema nye hã nyemagblɔ afi si mexɔ ŋusẽ tsoe hele nu siawo wɔmee la na mi o.” Mibu esia ŋu kpɔ. Vi eve le ame aɖe si. Eyi ɖe gbãtɔ gbɔ ɖagblɔ nɛ be, ‘Vinye, yi nàwɔ dɔ le nye waingble me egbea.’ Eɖo eŋu be, ‘Nyemayi o.’ Ke emegbe la, edze sii be yeda vo, ale wòyi agblea. Eyi ɖe evelia gbɔ gagblɔ nya mawo ke na eya hã. Eya ɖo eŋu be, ‘Yoo, fofonye, mayi.’ Ke mede o. Vi eve siawo dometɔ kae wɔ wo fofo ƒe lɔlɔ̃nu? Woɖo eŋu be, “Gbãtɔ lae.” Yesu gblɔ na wo be, “Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be nudzɔlawo kple ahasiwɔlawo tre mawufiaɖuƒea me yiyi na mi. Elabena Yohanes va mia gbɔ be yeafia mɔ dzɔdzɔe si dzi miato la mi, gake miexɔ edzi se o. Nudzɔlawo kple ahasiwɔlawo boŋ xɔ edzi se. Esi miekpɔ esia dze sii kɔtɛe gɔ̃ hã la, Mietrɔ susu emegbe be yewoaxɔ edzi ase o. Yesu gblɔ na wo be, “Migase lododo bubu. Agbledela aɖe de waingble tɔ kpɔ ƒo xlãe. Etu wainfiãnu kple agbledzɔxɔe ɖe eme. Emegbe la, etsɔe de asi na ame siwo wɔa dɔ le waingble me, eye wòdzo yi du bubu aɖe me. Esi kutsetseawo gbeɣi ɖo la, edɔ eƒe dɔlawo ɖo ɖe waingblea dzi kpɔlawo be woaxɔ ye tɔ gome vɛ na ye. Ke agblea dzi kpɔlawo lé eƒe dɔlawo. Woƒo ame ɖeka, wu ame ɖeka eye woƒu kpe etɔ̃lia. Le esia megbe la, egadɔ dɔla bubu siwo sɔ gbɔ wu esiwo yi gbã la, ke agblea dzi kpɔlawo gawɔ woawo hã nenema ke. Mlɔeba la, edɔ eya ŋutɔ via ɖo ɖe wo gbɔ gblɔ be, ‘Ɖewohĩ woasi vinye ŋkume ɖa.’ Ke esi agblea dzi kpɔlawo kpɔ via la, wogblɔ na wo nɔewo be, ‘Ame si gbɔna dɔa me nyi ge lae nye esi. Miva ne míawui bene eƒe domenyinu la nazu mía tɔ.’ Tete wolée, hee do goe tso waingblea me, eye wowui. Azɔ ne waingbletɔa va ɖe, nu ka wòawɔ waingbledzikpɔla siawo? Woɖo eŋu be, ‘Le nyateƒe me la, atsrɔ̃ ame vlo siawo, eye wòatsɔ waingblea ade asi na agbledzikpɔla bubu siwo atsɔ etɔ gome vɛ nɛ le ɣeyiɣi dzi tututu le nuŋeɣi. Yesu gblɔ na wo be, “Ɖe miexlẽ esia le mawunya me kpɔa? Woŋlɔ ɖi be, ‘Kpe si tututu xɔtulawo gbe la, eyae va zu dzogoedzikpe. Aƒetɔ lae wɔ esia. Ewɔ nuku na mí ale gbegbe.’ Eya ta mele egblɔm na mi bena, woaxɔ mawufiaɖuƒea le mia si, eye woatsɔe ana dukɔ si tse ku la. Ame si ke dze kpe sia dzi la, aŋe kliklikli, ke ame si ke dzi wòadze ya la, agbãe nyanyanya.” Azɔ esi nunɔlagãwo kple Farisitɔwo se eƒe lododoawo la, eme kɔ na wo be yewo ŋutie wòdo wo ɖo, eya ta wodi be yewoalée. Ke wovɔ̃ na ameha la, elabena ameawo bu Yesu abe Mawu ƒe gbeƒãɖela ene. Mateo ta 22. Yesu gaƒo nu na wo le lododowo me. Egblɔ be, Dziƒofiaɖuƒea ɖi fia aɖe si ɖu srɔ̃ɖeŋkekenyui na via ŋutsuvi. Edɔ eƒe dɔlawo ɖa be woayi aɖayɔ ame siwo wokpe la ava srɔ̃ɖeŋkekenyuia ɖuƒee. Ke ame kpekpeawo gbe vava. Ke egadɔ dɔla bubuwo ɖo ɖe ameawo gblɔ be, ‘Nuɖuɖua sɔ gbe vɔ. Wowu nye nyitsu kple nyivi damiwo eye wodzra nu sia nu ɖo da ɖi. Miva srɔ̃ɖeŋkekenyuia ɖuƒe. Ke ame siwo wokpe la mebu eƒe nya la kura o, eye wodzo yi woƒe dɔ vovovowo wɔƒe. Ame ɖeka dzo yi agble, eye ame evelia dzo yi asi. Ame mamlɛawo lé eƒe dɔlawo, do ŋukpe wo, eye wowu wo. Fia la do dɔmedzoe ale gbegbe be wòdɔ eƒe asrafowo ɖo ɖa woyi ɖawu hlɔ̃dola siawo, eye wotɔ dzo woƒe dua. Esia megbe la, egblɔ na eƒe dɔlawo be, ‘Srɔ̃ɖeŋkekenyuie nuɖuɖua sɔ gbe, Ke ame siwo mekpe la medze o. Eya ta fifia la, miyi ɖe dua ƒe ablɔ gãwo dzi ne miayɔ ame sia ame si miekpɔ la va srɔ̃ɖeŋkekenyuia ɖuƒee. Ale dɔlawo do go yi ɖe ablɔ kple mɔdodo veviwo dzi eye woyɔ ame sia ame si wokpɔ la ko. Ame ɖɔʋuwo kple yakamewo siaa ale amewo yɔ srɔ̃ɖeƒea taŋ. Ke esi fia la va be yeakpɔ ame kpekpeawo ɖa la, ekpɔ ŋutsu aɖe si medo srɔ̃ɖewu o. Tete fia la biae be, “Xɔ̃, ale wɔ mèdo srɔ̃ɖewu hafi va afi sia o?” Ke ŋutsua ƒe nu ti te. Tete fia la ɖe gbe na dɔlawo be, “Miblae asi kple afɔ ne miatsɔe aƒu gbe ɖe viviti tsiɖitsiɖi si le aƒea godo la me. Afi ma amewo afa avi eye woaɖu aɖukli le.” Woyɔ ame geɖewo, ke ame ʋɛ aɖewo ko wotia. Azɔ la, Farisitɔwo yi ɖawɔ ɖoɖo le ale si woawɔ atsɔ Yesu ŋutɔ ƒe nyagbɔgblɔ alée la ŋuti. Wodɔ woƒe nusrɔ̃la aɖewo kple Herodes habɔbɔmenɔlawo dometɔ aɖewo ɖo ɖe egbɔ gblɔ be, “Nufiala, míenya bena nyateƒetɔ nènye eye nèle Mawu ƒe mɔa fiam le nyateƒe me. Mètsɔa ɖeke le nu si amewo gblɔna la me o elabena mèkpɔa ame ŋkume o. Eya ta gblɔ wò susu na mí. Ele se nu be míadzɔ duga na Roma fiagã loo alo mele se nu o?” Ke Yesu dze si susu vɔ̃ɖi si wowɔ la eye wògblɔ na wo be, “Mikpɔ alakpatɔwo ɖa! Nu ka ta miele teyem kpɔ? Mitsɔ ga si ŋu dɔ miewɔna la vɛ makpɔ.” Wotsɔ ga la vɛ nɛ. Yesu bia wo be, “Ame ka ƒe nɔnɔmetata kple nuŋɔŋlɔe nye sia le edzi?” Woɖo eŋu be, “Roma fiagã la tɔwoe.” Azɔ Yesu gblɔ na wo be, “Ekema mitsɔ nu siwo nye Roma fiagã tɔ la na Roma fiagã, eye mitsɔ nu siwo nye Mawu tɔ la hã na Mawu.” Esi wose esia la, womeganya nya si woagblɔ o, eye wogblẽe ɖi hedzo. Gbe ma gbe ke la, Zadukitɔ siwo gblɔna be tsitretsitsi tso ame kukuwo dome meli o la dometɔ aɖewo va Yesu gbɔ biae be, “Nufiala, Mose gblɔ be ne ŋutsu aɖe si si vi aɖeke meli o la ku la, ele be nɔvia ŋutsu naɖe eƒe ahosia bene wòadzi vi ahado ƒome ɖi nɛ. Azɔ nɔviŋutsu adre aɖewo nɔ mía dome afi sia kpɔ. Woƒe tsitsitɔ ɖe srɔ̃, ke medzi vi aɖeke hafi ku o. Ale wògblẽ ahosia ɖi na eyometɔ. Nu sia kee dzɔ ɖe nɔvia ŋutsu evelia kple etɔ̃lia va se ɖe adrelia dzi. Le nu siawo katã megbe la, nyɔnua hã va ku. Azɔ esi wònye be wo katã woɖee kpɔ ɖe, wo dometɔ ka srɔ̃ wòanye ne ame kukuwo tsi tre?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Mietra, elabena mienya mawunyawo kple ŋusẽ si le Mawu si la o. Ne ame kukuwo tsi tre la, womaɖe srɔ̃ o eye womatsɔ nyɔnu ana atsu hã o, ke boŋ wo katã woanɔ abe mawudɔla siwo le dziƒo ene. Ke ɖe miexlẽ nu si Mawu gblɔ na mi le ame kukuwo ƒe tsitretsitsi ŋuti kpɔ oa? Egblɔ be, ‘Nyee nye Abraham ƒe Mawu, Isak ƒe Mawu kple Yakob ƒe Mawu.’ Menye ame kukuwo ƒe Mawu wònye o, ke boŋ agbagbeawo tɔe wònye. Esi amehawo se esia la, woƒe mo wɔ yaa le eƒe nufiafia la ŋuti. Esi Farisitɔwo se be Yesu de ga nu na Zadukitɔwo la, wova ƒo ƒu eye wo dometɔ ɖeka si nye sefiala la nɔ etem kpɔ biae be, “Nufiala, Mose ƒe se kae nye vevitɔ wu?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Lɔ̃ Aƒetɔ wò Mawu kple wò dzi blibo kple wò luʋɔ blibo kpakple wò susu katã. Esiae nye sedede gbãtɔ kple vevitɔ. Sedede si ɖii lae nye, lɔ̃ hawòvi abe ale si nèlɔ̃ ɖokuiwò ene. Se eve siawo dzie wotu Mose ƒe seawo kple Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ƒe nufiafia katã ɖo. Azɔ esi Farisitɔwo ƒo ƒu ale la, Yesu bia wo be, “Aleke nye miaƒe susu le Kristo la ŋu? Ame ka vie wònye?” Woɖo eŋu be, “David vie.” Yesu bia be, Ke aleke wɔ Gbɔgbɔ la na David yɔe be Aƒetɔ? Egblɔ be, Aƒetɔ la gblɔ na nye Aƒetɔ be, Bɔbɔ nɔ anyi ɖe nye nuɖusime va se ɖe esime matsɔ wò ketɔwo ade wò afɔ te. Azɔ ne David yɔ Kristo la be Aƒetɔ la, aleke wɔ wòganye via? Ame aɖeke mete ŋu ɖo nya la ŋu nɛ alo te ŋu do dzi gabia nya bubu aɖee tso gbe ma gbe dzi kpɔ o. Mateo ta blaeve-vɔ-ene. Esi Yesu do go tso mawuxɔ la me yina la, eƒe nusrɔ̃lawo va egbɔ be yewoafia ale si wotso Mawu ƒe blibo lae. Ke egblɔ na wo be, “Miele nu siawo katã kpɔma? Mele egblɔm na mi le nyateƒe me bena womele kpeɖoɖo aɖeke gblẽ ge ɖe bubu dzi le afii si womakaka aƒu anyi o.” Esi Yesu bɔbɔ nɔ anyi ɖe Amitoa dzi la, eƒe nusrɔ̃lawo va egbɔ dzaa hebiae be, Ɣe ka ɣie nu sia ladzɔ? Gblɔe na mí. Nu kae anye dzesi be nègbɔna eye be xexea me le enu wum? Yesu ɖo eŋu na wo be, Mikpɔ nyuie bene ame aɖeke nagakplɔ mi atrae o, elabena ame geɖewo atsɔ nye ŋkɔ ɖe nu ava gblɔ be, ‘Nyee nye Kristo la.’ Woakplɔ ame geɖewo atrae. Miase aʋawɔwɔ kple aʋawɔwɔ ŋu nyawo, ke nu siawo megatso dzika ƒo na mi o. Ele be esiawo nava eme godoo, ke womefia be xexea me ƒe nuwuwu la ɖo haɖe o. Dukɔwo lawɔ aʋa kple wo nɔewo, eye fiaɖuƒewo latsi tre ɖe wo nɔewo ŋuti. Dɔ ato eye anyigba ʋuʋu le teƒeteƒewo. Nu siawo katã le ko abe fuɖuame ƒe gɔmedzedze ene. Le ɣeyiɣi mawo me la, woatsɔ mi ade asi be woawɔ funyafunya mi, eye woawu mi gɔ̃ hã. Amegbetɔƒomea alé fu mi le tanye. Ame geɖewo aɖe asi le woƒe xɔse ŋu. Woafia wo nɔewo yome mɔ, eye woalé fu wo nɔewo. Azɔ aʋatsogbeƒãɖela geɖewo ado, eye woakplɔ ame geɖewo atrae. Nu vɔ̃ɖi wɔwɔ axɔ aƒe ɖe amewo me ale gbegbe be ame geɖewo ƒe lɔlɔ̃ nu atsi. Ke ame si lado dzi va se ɖe nuwuwu la, woaxɔe ɖe agbe. Woaɖe gbeƒã Fiaɖuƒea ƒe nyanyui la ƒe ŋutinya le xexea me ƒe akpa sia akpa be wòanye ɖaseɖiɖi na dukɔwo katã. Esia megbe la, nuwuwu la aɖo azɔ. Ne miekpɔ aƒegbanu dziŋɔ la si ŋuti Mawu ƒe gbeƒãɖela Daniel ƒo nu le la, wòanɔ tsitre ɖe kɔkɔeƒea me la, wò agbalẽxlẽla, se nya sia gɔme nyuie. Ekema mina ame siwo le Yudea la nasi ayi toawo dzi. Ame si le xɔ ta la megaɖi va be yeatsɔ naneke le yeƒe xɔ me o. Nenema ke ame si le agble la hã megatrɔ va agbledzɔxɔ me be yeatsɔ yeƒe awu o. Ke baba na funɔwo kple ame siwo le nu nam wo viwo le ɣemaɣi me. Mido gbe ɖa be miaƒe sisiɣi la nagadze vuvɔŋɔli alo dzudzɔgbe dzi o, elabena fukpekpe dziŋɔ si ava le ɣemaɣi me la le sesẽ ge wu ɖe sia ɖe ƒomevi si va kpɔ tso xexea me ƒe gɔmedzedze va se ɖe egbe. Le nyateƒe me la, etɔgbi hã megale vava ge akpɔ o. Ne menye ɖe woɖe ɣeyiɣi ma dzi kpɔtɔ o la, anye ne womaxɔ amegbetɔ aɖeke ɖe agbe o. Ke le ame tiatiawo ta la, woato ɣeyiɣi aɖe me. Azɔ ne ame aɖe agblɔ na mi be, ‘Miva kpɔ ɖa, Kristo la le afii alo ele afi mɛ ɖa’ la, migaxɔe se o, elabena aʋatsokristowo kple aʋatsogbeƒãɖelawo le dodo ge. Woawɔ dzesi kple nukunu gãwo be ne anɔ bɔbɔe la, yewoaflu Mawu ƒe ame tiatiawo gɔ̃ hã. Kpɔ ɖa, megblɔ nya siawo na mi do ŋgɔ. Eya ta ne ame aɖe agblɔ na mi be, ‘Mikpɔ ɖa, ele gbedadaƒo’ la, migayi afi ma o. Nenema ke ne wogblɔ be, ‘Mikpɔ ɖa, ele xɔ gã me’ la, migaxɔe se o. Elabena Amegbetɔ Vi la ƒe vava anɔ abe ale si dzi kea dzo mia le ɣedzeƒe eye wòklẽna ɖe ɣetoɖoƒe ene. Afi si nu kuku le la, afi mae akãgawo ƒoa ƒu ɖo. Ne fuwɔame ɣeyiɣi sesẽ ma va yi vɔ teti ko la, ɣe ado viviti eye ɣleti magaɖi o. Ɣletiviwo age tso dziƒo eye ŋusẽ siwo le dziƒo la aʋuʋu. Tete Amegbetɔvi la ƒe dzesi ado ɖe dziŋgɔli me eye anyigbadzitɔwo katã afa konyi nenye be wokpɔ Amegbetɔvi la le alilikpowo dzi wògbɔna kple ŋusẽ kpakple ŋutikɔkɔe blibo. Azɔ la, ana kpẽ gã aɖe naɖi sesĩe eye wòadɔ eƒe dɔlawo aɖo ɖe xexea me ƒe dzogoe eneawo dzi be woaƒo eƒe ame tiatiawo nu ƒu tso xexea me ƒe go ɖeka dzi yi bubu dzi. Misrɔ̃ nu tso gboti ƒe alɔdzedze ŋuti. Ne edze alɔ fẽwo eye wòɖe ɖɔ heto aŋgba ko la, ekema miedzea sii be dzomeŋɔli tu aƒe. Nenema ke ne miawo hã miekpɔ nenem nu siawo katã la, midze sii be egogo agboa nu vɔ. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be dzidzime sia nu mele yiyi ge va se ɖe esime nu siawo katã nava eme o. Dziƒo kple anyigba nu ava yi, gake nye nyawo ya nu mava yi akpɔ o. Ke ŋkeke ma alo gaƒoƒo ma la, ame aɖeke menyae o. Mawudɔla siwo le dziƒo hã menyae o. Vi la ŋutɔ gɔ̃ hã menyae o. Fofo la dzaa koe nyae. Amegbetɔvi la ƒe vavaɣi anɔ abe nu si dzɔ le Noa ŋɔli la ene. Le ŋkeke siwo do ŋgɔ na tsiɖɔɖɔ me la, amewo nɔ nu ɖum, nɔ nu nom, henɔ srɔ̃ ɖem, eye wonɔ amewo tsɔm na be woaɖe hã. Ke womenya nu si nɔ dzɔdzɔm o, va se ɖe esime Noa ge ɖe aɖakaʋua me, eye tsiɖɔɖɔa va do hekplɔ wo katã dzoe. Alea pɛ Amegbetɔvi la ƒe vava le nɔnɔ ge. Le ɣeyiɣi ma me la, ame eve anɔ dɔ wɔm le agble me, woaxɔ ɖeka agblẽ ɖeka ɖi. Nyɔnu eve anɔ wɔ tum le teƒo, woaxɔ ɖeka agblẽ ɖeka ɖi. Eya ta minɔ ŋudzɔ, elabena mienya ŋkeke si dzi miaƒe Aƒetɔ la le vava ge o. Ke minyae be, ɖe aƒea tɔ anya zã ƒe gaƒoƒo si dzi fiafitɔa ava la, anɔ ŋudzɔ, ale be mana mɔ fiafitɔa be wòato afi aɖeke age ɖe aƒea me o. Eya ta ele be miawo hã mianɔ ŋudzɔ, elabena Amegbetɔ Vi la le vava ge le ɣeyiɣi si me miele mɔ kpɔm nɛ o la me. Azɔ la, ame kae nye dɔla nuteƒewɔla kple nunyala si eƒe aƒetɔ laɖo eƒe aƒemetɔ nu be wòana nuɖuɖu wo le ɣeyiɣi nyuitɔ dzi? Woayra dɔla ma si eƒe aƒetɔ la ava tu wòanɔ dɔ si wòɖo nɛ la wɔm. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be atsɔ dɔla ma aɖo eƒe nunɔamesiwo katã nu. Ke nenye be dɔla vɔ̃ɖi la gblɔ le eɖokui me be, Nye aƒetɔ la magbɔ fifia o, eye wòde asi ehati subɔla bubuwo ƒoƒo me, eye wòaɖu nu ahano nu kple ahamulawo la, eƒe aƒetɔ ava le ŋkeke si dzi mele mɔ kpɔm nɛ o kple ɣeyiɣi si menya o la me. Ahe to nɛ vevie eye wòana wòakpɔ gome kple alakpatɔwo. Afi mae amewo afa avi ahaɖu aɖukli le. Mateo ta blaeve-vɔ-etɔ̃. Azɔ la, Yesu ƒo nu na amehawo kple eƒe nusrɔ̃lawo gblɔ be, Agbalẽfialawo kple Farisitɔwo sie ŋusẽ le be woaɖe Mose ƒe se la gɔme. Eya ta miwɔ nu sia nu si wogblɔ na mi la, eye milé wo me ɖe asi. Ke migakpɔ woƒe nuwɔna miawɔ o, elabena womenɔa agbe ɖe nu si wofiana la nu o. Wodoa agba kpekpe siwo manya tsɔ o la ɖoa ta na ame be wòatsɔ. Ke woawo ŋutɔwo melɔ̃na be yewoado asibide ɖeka teti hã ɖa akpe ɖe agbatsɔla la ŋu o. Wowɔa nu sia nu be amewo nakpɔ ko. Woƒe ŋkuɖodzinuwo keke eye wowɔa adza didiwo ɖe woƒe awu ʋlayawo to. Ne wokpe wo yi nuɖuƒe la, bubuteƒenɔnɔ vivia wo nu eye ne woyi ƒuƒoƒewo la, wolɔ̃a zikpui nyuitɔwo dzi nɔnɔ. Wodina be amewo nado gbe na yewo bubutɔe le asime eye be woayɔ yewo be nufiala bubutɔ. Ke miawo la, migana woayɔ mi be nufiala o, elabena nufiala ɖeka koe le mia si, eye mi katã mienye nɔviwo. Nenema ke migayɔ ame aɖeke le anyigba dzi be mia fofo o, elabena Fofo ɖeka koe le dziƒo na mi. Mlɔeba la, migana woayɔ mi be kplɔla o, elabena ame ɖeka koe nye mia kplɔla, eyae nye Kristo la. Ame si nye amegã le mia dome la nanye miaƒe subɔla. Ame sia ame si do eɖokui ɖe dzi la, woabɔbɔe ɖe anyi eye ame sia ame si bɔbɔ eɖokui ɖe anyi la, woadoe ɖe dzi. Ke baba na mi, agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, alakpatɔwo! Mietu dziƒofiaɖuƒea ƒe ʋɔwo ɖe amewo nu wotsi gota. Evɔ la, mia ŋutɔwo miede yiyi ge ɖe eme do kpo. Miegbe be yewomaɖe mɔ na ame siwo le agbagba dzem be yewoayi ɖe eme la hã o. Baba na mi, agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, alakpatɔwo! Miexɔa ahosiwo ƒe aƒewo le wo si, eye miedoa gbe didi ɖa hetsɔna flua amewoe. Eya ta miaƒe fɔbubu kple tohehe asẽ wu. Baba na mi, agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, alakpatɔwo! Miezɔ ƒu dzi, zɔ anyigba dzi le trɔ̃subɔla ɖeka pɛ dim be yewoatrɔ wòazu Yudatɔ. Ke ne mietrɔ ame sia la, miewɔnɛ wòzua dzomavɔʋemenɔla zigbɔzi eve wu mia ŋutɔwo gɔ̃ hã. Baba na mi, kplɔla ŋkuagbãtɔ siwo gblɔna be, “Ne ame aɖe ta Mawuƒea la, megblẽ naneke o, ke ame si ta sika si le Mawuƒea me la, edze be wòawɔ ŋugbe si wòdo la dzi godoo.” Ŋkuagbãtɔ movitɔwo! Kae le vevie wu, sika la loo alo Mawuƒe si na sika la ŋu kɔ? Miawo kee gafia hã be, ne ame aɖe ta vɔsamlekpuia dzi la, edze be wòawɔ ŋugbe si wòdo la dzi. Ŋkuagbãtɔwo! Kae dze bubu wu, nunana la loo alo vɔsamlekpui si na nunana la ŋu kɔ la yea? Eya ta ame si ke ta vɔsamlekpuia la, eta vɔsamlekpuia kple nunana siwo katã le edzi la hã. Ne eta Mawuƒea la, eta Mawuƒea kple Mawu, ame si le afi ma la hã. Nenema ke ame si ta dziƒo la, eta Mawu ƒe fiazikpui kple Mawu ŋutɔ, ame si bɔbɔ nɔ edzi la hã. Baba na mi, agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, alakpatɔwo! Miena kalẽ, ahaliwɔe kple tso ƒe akpa ewolia pɛpɛpɛ, ke miegblẽ sea ƒe nufiafia vevitɔ siwo nye dzɔdzɔenyenye, nublanuikpɔkpɔ kple xɔse ya boŋ ɖi. Nu siawo wòdze be miawɔ gbã ahatsɔ ekemeawo wɔwɔ akpe ɖe wo ŋu hafi. Kplɔla ŋkuagbãtɔwo, mietsyɔa nudzodzoewo le aha ŋgɔ, ke kposɔ blibo miemina. Baba na mi, agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, alakpatɔwo! Mieklɔa miaƒe nunonuwo kple nuɖugbawo godo pɛpɛpɛ, ke wo me yɔ fũu kple nu siwo mieda adzoe kple nu siwo mieklẽ ŋu xɔ la sɔŋ. Wò Farisitɔ ŋkuagbãtɔ, klɔ nunonu la kple nuɖugba la me gbã ekema egodo hã aɖi. Baba na mi, agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, alakpatɔwo! Miele abe yɔdo siwo ŋuti wosi akalo ɖo nyuie, eye wonya le kpɔkpɔm la ene. Evɔ la, wo me yɔ fũu kple ameƒuwo kple ŋunyɔnu geɖe. Nenema ke miawo hã miedze na ame dzɔdzɔewo le gota, le amewo ŋkume, ke alakpadada kple nu vɔ̃ɖi wɔwɔ yɔ mia me taŋ. Baba na mi, agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, alakpatɔwo mienye! Miedzraa Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ƒe yɔdowo ɖo, eye mieɖoa atsyɔ̃ na ame dzɔdzɔewo ƒe yɔdodzikpewo. Eye miegblɔna be, ‘Ɖe míenɔ anyi le mía tɔgbuiwo ŋɔli la, anye ne mímawɔ ɖeka kpli wo awu Mawu ƒe gbeƒãɖelawo gbeɖe o.’ Ale wɔ mieɖi ɖase le mia ɖokui ŋuti bena yewoe nye ame siwo wu Mawu ƒe gbeƒãɖelawo la ƒe dzidzimeviwo. Fifia la, miyi edzi ne miaƒo mia tɔgbuiwo ƒe nu vɔ̃ wɔwɔwo katã ta. Mi da kple da ƒe dzidzimeviwo, ɖe miebu be yewoate ŋu asia dzo ne womagabu fɔ mi aɖo ɖe dzomavɔʋea me oa? Eya ta medɔ Mawu ƒe gbeƒãɖelawo, nunyalawo kple agbalẽfialawo ɖo ɖe mi. Miawu wo dometɔ aɖewo, miaklã ɖewo ɖe ati ŋuti, miaƒo ɖewo le miaƒe ƒuƒoƒewo, eye miati bubuwo yome tso du me yi du me. Le nuwɔna siawo ta la, ame dzɔdzɔewo katã ƒe ʋu, si wokɔ ɖe anyi kpɔ la ava mia dzi. Adze egɔme tso ame dzɔdzɔe Abel ƒe ʋu dzi va se ɖe Zaxaria, Baraxia vi, ame si miewu le mawuxɔ la kple vɔsamlekpuia dome ƒe ʋu dzi. Meka ɖe edzi na mi be nu siawo katã ava mi egbevi siawo dzi. Yerusalem, Ao, Yerusalem, wòe wu Mawu ƒe gbeƒãɖelawo, eye nèƒoa kpe ame siwo Mawu dɔ ɖo ɖe gbɔwò. Medi zi geɖe be maƒo viwòwo nu ƒu ɖe gbɔnye abe ale si koklonɔ ƒoa viawo nu ƒu ɖe eƒe aʋalã te la ene, gake nègbe. Kpɔ ɖa, wogblẽ wò aƒe ɖi wòzu aƒedo. Magblɔe na mi, miegale kpɔe ge azɔ o, va se ɖe esime ɣeyiɣia nade miagblɔ be, ‘Mawu yra ame si gbɔna le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me.’ ” Mateo ta 25. Dziƒofiaɖuƒea ɖi ɖetugbi ewo siwo tsɔ woƒe akaɖiwo eye wodo yi be yewoaɖakpe ŋugbetɔsrɔ̃. Wo dometɔ atɔ̃ nye movitɔwo, ke atɔ̃ nye nunyalawo. Esi movitɔawo tsɔ woƒe akaɖiawo la, wometsɔ ami kpe ɖe wo ŋuti o, ke nunyalawo ya tsɔ ami ɖe nugoewo me kpe ɖe woƒe akaɖiawo ŋu. Ŋugbetɔsrɔ̃a meva kaba o, eya ta alɔ̃ tsɔ wo eye wodɔ alɔ̃. Le zã titina la, ɣli ɖi be, ‘Mikpɔ ɖa, ŋugbetɔsrɔ̃a va ɖo vɔ. Mido yi ɖakpee loo!’ Tete ɖetugbi ewoawo fɔ, kpla hesi woƒe akaɖiawo. Movitɔawo gblɔ na nunyalawo be, ‘Míaƒe akaɖiawo le tsitsim. Miku miaƒe amia ɖe na mí míade wo me.’ Ke nunyalawo ɖo eŋu na wo be, ‘Ao, esi le mía si la, made mía kple miawo nu o. Miheyi ɖe edzralawo gbɔ boŋ ne miadzee. Ke esime woyi edzeƒe la, ŋugbetɔsrɔ̃a va. Ame siwo dzra ɖo la kpe ɖe ŋugbetɔsrɔ̃a ŋuti yi ɖe srɔ̃ɖeƒea eye wotu ʋɔa. Emegbe la, ɖetugbi atɔ̃ kemɛawo hã va le gbɔgblɔm be, ‘Aƒetɔ, Aƒetɔ, ʋu ʋɔa na mí.’ Ke egblɔ ɖo ɖe wo be, ‘Nyemenya mi o. Eya ta minɔ ŋudzɔ, elabena mienya ŋkeke la alo gaƒoƒo la o.’ Dziƒofiaɖuƒea ɖi ŋutinya sia. Ŋutsu aɖe le nugbe yim. Eyɔ eƒe dɔlawo eye wòtsɔ eƒe nunɔamesiwo de wo si. Ena sikaga 5000 ame ɖeka, ena 2000 ame bubu eye wòna 1000 ame etɔ̃lia. Wo dometɔ ɖe sia ɖe ɖe eƒe ŋutete nu eye wòdzo yi nua gbe. Azɔ ame si xɔ sikaga 5000 la yi ɖatrɔ le ga la dzi eye wòɖe vi sikaga 5000. Nenema ke ame si xɔ sikaga 2000 la hã ɖe vi sikaga 2000. Ke ame si xɔ sikaga 1000 la dzo yi ɖaɖe do hetsɔ eƒe aƒetɔ ƒe ga la ɣla ɖe eme. Le ɣeyiɣi didi aɖe megbe la, dɔla mawo ƒe aƒetɔa gbɔ va, eye wòwɔ akɔnta kpli wo. Dɔla si xɔ sikaga 5000 la tsɔ 5000 bubu vɛ hegblɔ be, ‘Aƒetɔ, sikaga 5000 nètsɔ nam, ke meɖe vi 5000 bubu ɖe wo dzi.’ Eƒe aƒetɔa gblɔ nɛ be, ‘Ɛhɛ̃, dɔla nyui nuteƒewɔla, èwɔ nuteƒe le nu ʋɛwo me, eya ta matsɔ wò aɖo nu geɖe nu. Va ge ɖe nye dzidzɔ la me.’ Ame si xɔ sikaga 2000 la hã va gblɔ be, ‘Aƒetɔ, sikaga 2000 nètsɔ nam, ke meɖe vi 2000 bubu ɖe wo dzi.’ Eƒe aƒetɔa gblɔ nɛ be, ‘Ɛhɛ̃, dɔla nyui nuteƒewɔla, èwɔ nuteƒe le nu ʋɛwo me, eya ta matsɔ wò aɖo nu geɖe nu. Va matsɔ wò aɖo nu geɖe nu. Va ge ɖe nye dzidzɔ la me.’ Tete ame si xɔ sikaga 1000 la hã va hegblɔ be, ‘Aƒetɔ, menya bena ame sesẽ nènye. Èŋea nu le afi si mèƒã nu ɖo o, eye èƒoa nu ƒu le afi si mèwu nu ɖo o la. Mevɔ̃, eya ta medzo yi ɖaɖi wò ga la ɖe do me. Kpɔ ɖa, xɔ wò nu.’ Eƒe aƒetɔa ɖo eŋu nɛ be, ‘Wò dɔla vɔ̃ɖi kuviatɔ, ne ènyae bena meŋea nu le afi si nyemeƒã nu ɖo o, eye meƒoa nu ƒu le afi si nyemewu nu ɖo o la, ekema ɖe wòle be nàtsɔ nye ga la na gasitsalawo, ale be ne metrɔ gbɔ va la, maxɔ nye nu kple deme. A! Mixɔ ga la le esi miatsɔ na ame si si sikaga 40,000 le la, elabena ame sia ame si si nu le la, woatsɔ nu geɖe wu akpee nɛ, ne nu si le esi la nasɔ gbɔ fũu. Ke ame si si naneke mele o la, nu sue si le esi la hã, woaxɔe le esi. Dɔla ɖigbɔ sia menyo na naneke o, eya ta mitsɔe ƒu gbe ɖe xexe ɖe viviti tsiɖitsiɖia me. Afi mae amewo afa avi ahaɖu aɖukli le. Ne Amegbetɔ Vi la va do le eƒe ŋutikɔkɔe me, eye mawudɔlawo katã le eŋu la, abɔbɔ nɔ eƒe ŋutikɔkɔefiazikpuia dzi, aƒo dukɔwo katã nu ƒu ɖe eŋkume, eye wòama wo me tso wo nɔewo gbɔ abe ale si alẽkplɔla maa alẽwo me tso gbɔ̃wo gbɔe la ene. Ana alẽawo nanɔ eƒe nuɖusime, eye gbɔ̃awo nanɔ eƒe miame. Fia la agblɔ na ame siwo le eƒe nuɖusime la be, ‘Miva, mi ame siwo fofonye yra, minyi fiaɖuƒe si wodzra ɖo ɖi na mi tso keke xexea me ƒe gɔmedzeɣi la ƒe dome. Elabena dɔ wum eye miena num meɖu, tsikɔ wum eye miena tsim meno, menye amedzro dze mia gbɔ eye miexɔm atuu, menɔ amama eye miena awum medo, menɔ dɔ lém eye mieva srãm kpɔ, menɔ gaxɔ me eye mieva kpɔm ɖa.’ Tete ame dzɔdzɔeawo aɖo eŋu abiae be, ‘Aƒetɔ, gbe ka gbee míekpɔ wò, dɔ nɔ wuwòm eye míena nu wò nèɖu, alo tsikɔ nɔ wuwòm eye míena tsi wò? Gbe ka gbee nènye amedzro dze mía gbɔ eye míexɔ wò atuu, alo nèle amama eye míena awu wò nèdo? Gbe ka gbee nènɔ dɔ lém eye míeva srã wò kpɔ, alo nèle gaxɔ me eye míeva kpɔ wò ɖaa?’ Tete fia la aɖo eŋu na wo be, ‘Mele egblɔm na mi le nyateƒe me bena nu sia nu si miewɔ na nɔvinye sue siawo dometɔ ɖeka ko la, nyee miewɔe na.’ Ke fia la agblɔ na ame siwo le eƒe mia me la be, ‘Mite ɖa le gbɔnye, mi ame siwo ƒo fi de. Miyi ɖe dzomavɔ si wodzra ɖo ɖi na Abosam kple eƒe dɔlawo la me. Elabe dɔ wum, ke miena nuɖuɖum o. Tsikɔ wum, ke miena tsim o. Menye amedzro dze mia gbɔ, ke miexɔm o. Menɔ amama, ke miena awum medo o. Menɔ dɔ lém, ke mieva srãm kpɔ o. Menɔ gaxɔ me, ke mieva kpɔm ɖa o. Tete woawo hã woaɖo eŋu be, ‘Aƒetɔ, gbe ka gbee míekpɔ wò dɔ nɔ wuwòm, alo tsikɔ nɔ wuwòm, alo nènye amedzro dze mía gbɔ, alo nèle amama, alo nènɔ dɔ lém, alo nèle gaxɔ me, eye míekpe ɖe ŋuwò mahã?’ Fia la aɖo eŋu na wo be, ‘Mele egblɔm na mi le nyateƒe me bena nu sia nu si miewɔ na nɔvinye sue siawo dometɔ ɖeka o la, nyee miewɔe na o. Ame siawo ayi ɖe fukpekpe mavɔ me, ke ame dzɔdzɔewo ayi ɖe agbe mavɔ la me. Mateo ta 29. Esi Yesu gblɔ nya siawo katã vɔ la, egblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, “Mienya be esusɔ ŋkeke eve ne Ŋutitotoŋkekenyuia naɖo edzi. Ɣeyiɣi ma mee woatsɔ Amegbetɔ Vi la de asi be woaklãe ɖe ati ŋuti.” Tete nunɔlagãwo kple dumegãwo va kpe ta ɖe nunɔlagã Kayafa ƒe fiasã me. Wowɔ ɖoɖo be yewoalé Yesu le adzame ahawui. Ke wogblɔ be, “Manɔ ŋkekenyui la dzi o. Ne menye nenema o la, zi atɔ le dukɔa me.” Yesu yi ɖe Simɔn Dzɔbutɔa ƒe me le Betania. Esi wonɔ nuɖukplɔ̃ ŋu la, nyɔnu aɖe tsɔ amigoe si wotsɔ kpe tɔxɛ aɖe wɔe, esime ami ʋeʋĩ xɔasi aɖe le la ɖe asi vɛ, eye wòtrɔ amia kɔ ɖe tame na Yesu. Ke esi nusrɔ̃lawo kpɔ esia la, wodo dɔmedzoe hebia be, “Nu ka tae wòagblẽ amia nenema? Woate ŋu adzra ami sia ho gã aɖe, eye woatsɔ ga la ana ame dahewo ɖe.” Yesu dze si nu si gblɔm wole, ale wògblɔ na wo be, “Nu ka ta miele fu ɖem na nyɔnua? Nu dzeame ŋutɔ wònye wòwɔ nam. Ame dahewo le mia gbɔ ɖaa, ke nye la nyemanɔ mia gbɔ ɖaa o. Esi nyɔnu sia tsɔ ami ʋeʋĩ sia kɔ ɖe nye ŋutilã dzi la, edzram ɖo hena ɖiɖi. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be afi sia afi si woaɖe gbeƒã nyanyui sia le le xexea me la, woaƒo nu le nu si nyɔnu sia wɔ la hã ŋuti atsɔ aɖo ŋku edzii. Azɔ la, nusrɔ̃la wuieveawo dometɔ ɖeka si woyɔna be Yuda Iskariot la yi ɖe nunɔlagãwo gbɔ, eye wòbia be, “Nu ka mianam ne made Yesu asi na mi?” Woxe klosaloga blaetɔ̃ nɛ. Tso ɣe ma ɣi dzi la, enɔ mɔnu dim be yeade Yesu asi. Le abolo maʋamaʋã ŋkekenyui la ɖuɣi ƒe ŋkeke gbãtɔ dzi la, nusrɔ̃lawo va Yesu gbɔ biae be, “Afi ka nàdi be míadzra ɖo na wò nàɖu Ŋutitotolẽvia le?” Eɖo eŋu na wo be, “Miyi ɖe dua me, ŋutsu ma gbɔ, eye miagblɔ nɛ be, ‘Nufiala la be yeƒe ɣeyiɣia gogo vɔ, eya ta ye kple yeƒe nusrɔ̃lawo yewoaɖu Ŋutitotolẽvia le aƒewò me.’ ” Nusrɔ̃lawo wɔ abe ale si Yesu di tso wo si la ene, eye wodzra ɖo na Ŋutitotonuɖuɖua. Esi fiẽsi ɖo la, Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo bɔbɔ nɔ anyi be yewoaɖu nu. Le nua ɖuƒe la, egblɔ na wo be, “Nyateƒe tom mele na mi be mia dometɔ ɖeka ladem asi.” Nusrɔ̃lawo xa nu ŋutɔ esi wose nya sia, eye wobiae ɖekaɖeka be, “Aƒetɔ, nyee loo?” Yesu ɖo eŋu be, “Ame si ƒe asi le agba la me dem kple tɔnye lae ladem asi. Amegbetɔvi la le kuku ge abe ale si woŋlɔe ɖi le eŋuti la ene, ke baba na ame si lade Amegbetɔvi la asi. Ne ɖe womegaxa nenem me ma di o la, ne enyo nɛ wu.” Yuda, ame si fia eyome mɔ la hã bia be, “Aƒetɔ, nyee loo?” Yesu ɖo eŋu be, “Wòe gblɔe.” Esi wole nua ɖum la, Yesu tsɔ abolo, eye esi wòda akpe ɖe eta la, ekae eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ be, “Mixɔe ɖu, nye ŋutilãe nye sia.” Esia yome la, etsɔ wainkplu, eye esi wòda akpe to gbedodoɖa me ɖe eta la, etsɔe na wo gblɔ be, “Mi katã minoe, nye ʋue wònye. Wotsɔe ɖo kpe Mawu ƒe nubabla la dzii. Wokɔe ɖi ɖe ame geɖewo ta be Mawu natsɔ woƒe nu vɔ̃wo ake wo. Mele egblɔm na mi be, nyemegale waintsetse sia me tsi no ge akpɔ o, va se ɖe gbe si gbe nye kple miawo míano wain yeye le Fofonye ƒe fiaɖuƒea me.” Esi wodzi akpedaha vɔ la, wodo go yi Amito la dzi. Yesu gblɔ na wo be, “Le zã sia me la, mazu nuɖaɖia na mi eye mi katã miade megbe le ŋunye elabena woŋlɔ ɖi be, ‘Mele alẽkplɔla la wu ge, eye alẽawo katã laka ahlẽ.’ Gake ne wofɔm ɖe tsitre agbagbee la, madze mia ŋgɔ ayi Galilea.” Petro gblɔ nɛ be, “Ne mía tɔwo katã akpɔ nuɖaɖia le ŋuwò ahasi adzo hã la, nye ya nyemagblẽ wò ɖi akpɔ o.” Yesu gblɔ nɛ be, “Mele egblɔm na wò le nyateƒe me be, le zã sia me, hafi koklo naku atɔ la, Èle nu gbe ge le gbɔnye zi gbɔ zi etɔ̃. Petro gblɔ be, Ne ahiã be maku kpli wò gɔ̃ hã la, nyemagbe nu le gbɔwò akpɔ o. Nusrɔ̃la bubuawo katã hã gblɔ nenema ke. Azɔ la, Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo yi ɖe teƒe aɖe si woyɔna be Getsemane. Egblɔ na wo be, Mibɔbɔ nɔ afii, ne maɖado gbe ɖa le afi mɛ ɖa. Ekplɔ Petro kple Zebedeo vi eveawo ɖe asi. Sẽe la, Ede asi nuxaxa me eye wònɔ dzodzom nyanyanya. Egblɔ na wo be, Nuxaxa yɔ nye ame blibo la me ale gbegbe be mebe maku gɔ̃. Minɔ afi sia eye minɔ ŋudzɔ kplim. Esi wozɔ yi ŋgɔ ʋɛe la, etsyɔ mo anyi hedo gbe ɖa gblɔ be, Fofonye, ne anya wɔ la, ekema na fukpekpe kplu sia nato ŋunye ayi, ke menye abe ale si medi la ene o, ke boŋ abe ale si wò ŋutɔ nèdi la ene. Etrɔ va nusrɔ̃lawo gbɔ eye esi wòkpɔ wonɔ alɔ̃ dɔm la, egblɔ na Petro be, “Ɖe miete ŋu nɔ ŋudzɔ kplim gaƒoƒo ɖeka pɛ hã oa? Minɔ ŋudzɔ eye mido gbe ɖa bene miagadze tetekpɔ me o. Gbɔgbɔ la le klalo ke ŋutilã la ya gbɔdzɔ.” Yesu gayi zi evelia eye wògado gbe ɖa gblɔ be, “Fofonye, nenye be fukpekpe kplu sia mate ŋu ato ŋunye ayi gbeɖe o, wònye ɖeko manɔ eme nu godoo la, ekema nu si nèdi nam la neva eme.” Esi wògatrɔ va nusrɔ̃lawo gbɔ la, ekpɔ be wogale alɔ̃ me ko elabena alɔ̃ bla woƒe ŋkuwo. Yesu gagblẽ wo ɖi eye wòyi ɖado gbe ɖa zi etɔ̃lia gagblɔ nya mawo ke. Azɔ etrɔ va nusrɔ̃lawo gbɔ eye wògblɔ na wo be, “Alɔ̃dɔdɔ dzi ko miegale le gbɔgbɔm ɖe emea? Mikpɔ ɖa, ɣeyiɣia de be woatsɔ Amegbetɔ Vi la ade asi na nu vɔ̃ wɔlawo azɔ. Mifɔ, mina mídzo. Kpɔ ɖa, ame si le yonyeme mɔ fiam la gogo.” Esime wòganɔ nu ƒom la, Yuda si nye ame wuieveawo dometɔ ɖeka la va do. Ameha gã aɖe si tso nunɔlagã kple dumegãwo gbɔ la le eyome. Wotsɔ yi kple kpo ɖe asi. Ame si de asi la ɖo dzesi aɖe da ɖi na ameawo be, “Ame si ƒe nu magbugbɔ lae nye ame la, milée.” Yuda zɔ va Yesu gbɔ enumake hegblɔ be, “Nufiala, fiẽ na wò.” Eye wògbugbɔ nu nɛ. Yesu biae be, “Xɔ̃, nu si wɔ ge nèva la, wɔe la li.” Tete ameha la te tu Yesu, eye wolée. Ke ame siwo le Yesu gbɔ la dometɔ ɖeka ɖe eƒe yi le aku me hedza nunɔlagã la ƒe dɔla, eye wòkpa to nɛ. Yesu gblɔ nɛ be, “Gbugbɔ wò yi la de eteƒe, elabena ame siwo katã tsɔa yi ɖe ame ŋu la, yi nue woatsi. Ɖe nèbu be nyemate ŋu aɖe kuku na Fofonye ne wòaɖo eƒe dɔlawo ƒe aʋakɔwo wu wuieve gɔ̃ hã ɖem fifi laa oa? Ke ne edzɔ nenema ɖe, aleke lawɔ nu siwo woŋlɔ ɖi be woava dzɔ alea la lava emee?” Azɔ la, Yesu trɔ ɖe ameha la ŋu gblɔ na wo be, “Ŋunyee mietso ɖo kple yi kple kpo be yewoava lé abe adzodala enea? Gbe sia gbe mebɔbɔ nɔ mawuxɔa me nɔ nu fiam, ke mielém kpɔ o. Nu siawo katã dzɔ bena woawu Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ƒe nuŋɔŋlɔawo nu. Tete nusrɔ̃lawo katã gblẽe ɖi, eye wosi dzo. Azɔ ame siwo lé Yesu la kplɔe yi nunɔlagã Kayafa gbɔ, afi si agbalẽfialawo kple dumegãwo kpe ta ɖo. Petro dze eyome le adzɔge ʋĩi, zɔ ʋuu va ɖo nunɔlagã la ƒe akpata me. Ege ɖe eme, eye wòbɔbɔ nɔ anyi ɖe dzɔlawo gbɔ be yeakpɔ nu si dzɔ la ƒe nuwuwu. Azɔ nunɔlagãwo kple ʋɔnudrɔ̃lawo katã di ame siwo ava ɖi aʋatsoɖase ɖe Yesu ŋuti ne yewoawui. Togbɔ be aʋatsoɖaseɖila geɖewo do va hã la, womekpɔ nya aɖeke le eŋu o. Mlɔeba la, ame eve va gblɔ be, “Ame sia gblɔ be, ‘Mate ŋu agbã mawuxɔ la agagbugbɔe atu le ŋkeke etɔ̃ me.’ ” Nunɔlagã la tsi tre bia Yesu be, “Nya si ame siawo tsɔ ɖe ŋuwò ɖe, màɖe ɖokuiwò nu oa?” Ke Yesu zi kpi. Nunɔlagã la gblɔ nɛ be, “Meta Mawu gbagbe la na wò be nàgblɔe na mí nenye wòe nye Kristo, Mawu Vi la.” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Ègblɔe ɖe eteƒe, ke mele egblɔm na mi be tso fifia dzi yina la, miakpɔ Amegbetɔ Vi la wòabɔbɔ nɔ Ŋusẽtɔ la ƒe nuɖusime. Miakpɔe wòagbɔna le dziƒolilikpowo dzi.” Tete nunɔlagã la dze eƒe awu gblɔ be, “Ŋutsu sia gblɔ busunya. Ɖasefo aɖe gahiã le nya sia mea? Miese eƒe busunya la. Nu kae nye miaƒe nyametsotso?” Woɖo eŋu be, “Edze na ku.” Tete woɖe ta ɖe mo nɛ, tu kɔe eye ame bubuwo hã ƒo tome nɛ gblɔ be, “Wò Kristo la, ame kae ƒo wò? Yɔe na mí.” Ke Petro bɔbɔ nɔ anyi ɖe gota le akpata la me. Tete nyɔnudɔla aɖe va egbɔ gblɔ nɛ be, “Wò hã ènɔ Yesu Galileatɔ la gbɔ.” Ke esẽ nu le wo katã ŋkume gblɔ be, “Nyemenya naneke tso nu si gblɔm nèle la ŋu o.” Esi wodo to agboa nu yina la, nyɔnudɔla bubu aɖe hã kpɔe, eye wògblɔ na ame siwo le afi ma la be, “Ŋutsu sia nɔ Yesu Nazaretetɔ la ŋu kpɔ.” Petro gasẽ nu ka atam gblɔ be, “Nyemenya ŋutsua o la!” Esia megbe ʋɛ la, ame siwo le tsitre ɖe afi ma la va gblɔ na Petro be, “Nyateƒee, wo dometɔ ɖeka wò hã nènye, elabena wò nuƒo le ha ɖem wò.” Tete Petro de asi fiƒodenyawo gbɔgblɔ me heka atam ɖe edzi gblɔ be, “Ne menya ŋutsu sia fĩi!” Enumake koklo ku atɔ. Tete Petro ɖo ŋku nya si Yesu gblɔ nɛ be, “Hafi koklo naku atɔ la, àgbe nu le gbɔnye zi gbɔ zi etɔ̃ la dzi. Edo yi xexe, eye wòfa avi vevie. Mateo ta blaeve-vɔ-enyi. Le Dzudzɔgbe ƒe ŋufɔke, Kwasiɖagbe si nye kwasiɖa la ƒe ŋkeke gbãtɔ ƒe fɔŋli la, Maria Magdalatɔ la kple Maria kemɛ yi yɔdoa kpɔ ge ɖa. Tete anyigba ʋuʋu elabena Aƒetɔ ƒe dɔla ɖi tso dziƒo va mli kpea ɖa le yɔdoa nu hebɔbɔ nɔ edzi. Eƒe dzedzeme le abe dzikedzo ene eye eƒe awu fu tititi abe aklala ene. Dzɔlawo vɔ̃ henɔ dzodzom nyanyanya. Wotrɔ zu abe ame kukuwo ene. Mawudɔla la gblɔ na nyɔnuawo be, “Migavɔ̃ o. Menyae be Yesu, ame si woklã ɖe ati ŋu la dim miele. Mele afi sia o, elabena etsi tre abe ale si wogblɔe ɖi ene. Miva kpɔ afi si wòmlɔ la ɖa. Azɔ la, miɖe abla yi ɖagblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be etsi tre tso ame kukuwo dome. Edze mia ŋgɔ yina Galilea. Miakpɔe le afi ma. Kpɔ ɖa, metoe na mi.” Wodzo le yɔdoa gbɔ enumake. Wotsɔ vɔvɔ̃ kple dzidzɔ ƒu du be yewoaɖaka eta na eƒe nusrɔ̃lawo. Sẽe la, Yesu va kpe wo gblɔ be, “Miɖo aƒe loo!” Wote ɖe eŋu, lé eƒe afɔ hede ta agu nɛ. Yesu gblɔ na wo be, “Migavɔ̃ o. Miyi ɖagblɔ na nɔvinyeawo be woneyi Galilea woakpɔm le afi ma.” Esime nyɔnuawo dzo yina la, dzɔlawo dometɔ aɖewo yi ɖe dua me, eye wogblɔ nu siwo katã va dzɔ la na nunɔlagãwo. Esi nunɔlagãwo kple dumegãwo kpe ta la, wode aɖaŋu eye wotsɔ ga home aɖe na asrafoawo. Wogblɔ na wo be, “Migblɔ be esime míedɔ alɔ̃ le zã me la, eƒe nusrɔ̃lawo va fii dzoe, ale be ne nya sia va ɖi mɔmefia la se gɔ̃ hã la, míalé nya la nu bene miagage ɖe nya me o.” Togbɔ be dzɔlawo xɔ ga la hewɔ ɖe nu si wogblɔ na wo la dzi hã la, nya la kaka ɖe Yudatɔwo dome va se ɖe egbe. Azɔ nusrɔ̃la wuiɖekɛawo yi Galilea ɖe to si Yesu fia wo da ɖi la dzi. Esi wokpɔe la, wodze klo nɛ, ke ɖikeke nɔ wo dometɔ aɖewo me. Yesu te va wo gbɔ, ƒo nu na wo gblɔ be, “Mawu tsɔ ŋusẽ si le dziƒo kple anyigba dzi la katã de asi nam. Eya ta miheyi ɖawɔ dukɔwo katã woazu nye nusrɔ̃lawo. Miade mawutsi ta na wo ɖe Fofo la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Mifia wo bene woawɔ nu siwo katã meɖo na mi la dzi. Mikpɔ ɖa, nye la meli kpli mi ɣe sia ɣi va se ɖe xexea me ƒe nuwuwu. Mateo ta blaeve-vɔ-adre. Esi ŋu ke ŋdi la, nunɔlagãwo kple dumegãwo katã de aɖaŋu be yewoawu Yesu. Woblae eye wokplɔe yi ɖade asi na Pilato, Roma dziɖuɖua ƒe mɔmefia la. Esi Yuda, ame si fia yome mɔ la kpɔ be wotso kufia na Yesu la, evee Ale wògbugbɔ klosaloga blaetɔ̃ la yi na nunɔlagãwo kple dumegãwo, gblɔ be, “Mewɔ nu vɔ̃ elabena mena wokɔ ame maɖifɔ ƒe ʋu ɖi.” Ke woɖo eŋu be, “Ema meka mí o, wò ŋutɔ wò nyae.” Yuda tsɔ ga la ƒu gbe ɖe mawuxɔa me eye wòdzo yi ɖade ka ve. Nunɔlagãwo yi ɖatsɔ ga la eye wogblɔ be, “Ʋuƒlegae, eya ta se meɖe mɔ be woatsɔe ade nudzɔdzɔ me o.” Esia ta wode aɖaŋu le ga la ŋuti. Wotsɔe ƒle zemela ƒe anyigba be wòanye amedzroɖiƒe. Eya ta woyɔa anyigba ma be ʋunyigba va se ɖe egbe. Ale Mawu ƒe gbeƒãɖela Yeremia ƒe gbeƒãɖeɖe va eme be, Wotsɔ klosaloga blaetɔ̃, si woxe ɖe ame si ŋu Israelvi aɖewo do asi ɖo la, ƒle zemela ƒe anyigba abe ale si Aƒetɔ la di be mawɔe la ene. Yesu le tsitre ɖe mɔmefia la ŋkume. Tete mɔmefia la biae be, “Wòe nye Yudatɔwo ƒe fia laa?” Yesu ɖo eŋu be, “Ègblɔe ɖe eteƒe.” Esi nunɔlagãwo kple dumegãwo nɔ eƒe fɔɖinyawo gblɔm nɛ la, meɖo nya aɖeke ŋu o. Tete Pilato biae be, “Ɖe mèle ɖase si ɖim wole le ŋutiwò la sem oa?” Ke meɖo nya ɖeka pɛ gɔ̃ hã ŋu nɛ o. Esia wɔ mo yaa na mɔmefia la ŋutɔ. Le Ŋutitotoŋkekenyui ɖe sia ɖe dzi la, mɔmefia la ɖea asi le gaxɔmenɔla ɖeka aɖe si amehawo di la ŋuti. Ɣemaɣi la, gamenɔla aɖe si ŋkɔe nye Yesu Baraba, si amewo nya nyuie ɖe eƒe nu vlo wɔwɔ ta la le wo si. Esi ameha la ƒo ƒu la, Pilato bia wo be, Ame ka ŋu miedi be maɖe asi le na mi? Yesu Baraba loo alo Yesu si woyɔna be Kristo laa? Elabena Pilato dze sii be ŋuʋaʋã tae wode Yesu asi ɖo. Esime wobɔbɔ nɔ ʋɔnudrɔ̃zikpuia dzi la, srɔ̃a ɖo du ɖee be, Mègawɔ naneke ame dzɔdzɔe ma o, elabena etoƒe zã la, mekpe fu geɖe le drɔ̃e me le eta. Nunɔlagãwo kple dumegãwo ƒoe ɖe amehawo nu be woabia tso Pilato si be wòaɖe asi le Barnaba ŋu eye wòawu Yesu. Mɔmefia la gabia wo be, Ame eveawo dometɔ ka ŋue miedi be maɖe asi le na mi? Woɖo eŋu be, Baraba. Pilato bia wo be, Ekema nu kae miedi be mawɔ Yesu si woyɔna be Kristo la? Wo katã wogblɔ be, Na woaklãe ɖe ati ŋu. Ke Pilato bia be, Nu vɔ̃ ka koŋ wòwɔ? Tete wode asi ɣlidodo me sesĩe be, Na woaklãe ɖe ati ŋu. Esi Pilato kpɔ be wɔna aɖeke megali o, ke boŋ zi di be yeatɔ la, etsɔ tsi klɔ asi le ameha la ŋkume gblɔ be, Nye asi mele ŋutsu sia wuwu me o. Ameawo katã ɖo eŋu hoo be, Eƒe ʋu neva mí kple mía viwo dzi. Tete Pilato ɖe asi le Baraba ŋu na wo. Ke esi woƒo Yesu vɔ la, eɖe asi le eŋu be woaklãe ɖe ati ŋu. Tete mɔmefia la ƒe asrafowo kplɔ Yesu yi ɖe akpata la me, eye asrafoha blibo la ƒo ƒu ɖe eŋuti. Woɖe eƒe awuwo le eŋu, eye wotsɔ awu ʋlaya dzĩ do nɛ. Wotsɔ ŋuka lɔ̃ fiakuku ɖɔ nɛ, eye wotsɔ ati aɖe nɛ wòlé ɖe nuɖusi. Wodze klo ɖe ŋkume, ɖu fewu le eŋu gblɔ be, Yudatɔwo ƒe fia la nenɔ agbe tegbee. Woɖe ta ɖe eŋu, eye woxɔ atia le esi ƒo tame nɛ. Esi woɖu fewu le eŋuti vɔ la, woɖe awu dzĩ la le eŋu, eye wotsɔ eya ŋutɔ ƒe awuawo gado nɛ. Wokplɔe do goe be woaklã ɖe ati ŋuti. Esi wodo yina la, wodo go ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Simɔn. Etso Kirene. Asrafowo zi ŋutsu sia dzi be wòatsɔ Yesu ƒe atitsoga la. Wova ɖo teƒe aɖe si ŋkɔe nye Ametakoliƒe. Woyɔnɛ le Helagbe me be Golgata. Wotsɔ wain si wotɔtɔ kple veve la nɛ be wòano. Ke esi wòɖɔe kpɔ la, egbe be yemanoe o. Esi woklãe ɖe ati ŋu vɔ la, wodidi nu ɖe eƒe awuwo dzi eye woma wo ɖe wo nɔewo dome. Esia wu Mawu ƒe gbeƒãɖela ƒe nya nu be, Wodidi nu ɖe nye awu ʋlaya dzi hema wo ɖe wo nɔewo dome. Esia megbe la, wobɔbɔ nɔ anyi henɔ eŋu dzɔm. Woŋlɔ Yesu ƒe nutsonya ɖe etame be, “Yesu, Yudatɔwo ƒe fia lae nye esi.” Woklã dzodala eve hã ɖe ati ŋu kpe ɖe Yesu ŋu. Ɖeka le eƒe nuɖusime eye evelia le eƒe miame. Ame siwo va le afi ma tom le yiyim la, le nu me ɖem le eŋu, le edzum, le ta ʋuʋum le gbɔgblɔm be, “Wò ame si gblɔ be yeagbã mawuxɔ la, agagbugbɔe atu le ŋkeke etɔ̃ mea, wòe nye sia? Ɖe ɖokuiwò, nenye Mawu vi nènye la, ɖi le atitsoga la ŋu.” Nunɔlagãwo, agbalẽfialawo kple dumegãwo hã ɖu fewu le eŋuti nenema ke gblɔ be, “Exɔ ame bubuwo ɖe agbe, ke mate ŋu axɔ na eɖokui o. Nenye Israel fia wònye la, ekema neɖi le atitsoga la ŋu fifia ne míaxɔ edzi ase. Eɖoa dzi ɖe Mawu ŋu, elabena egblɔ be Mawu vi yenye. Nenye be Mawu lɔ̃e nyateƒe la, neva xɔ nɛ azɔ. Nenema ke adzodala siwo woklã ɖe ati ŋu kpe ɖe eŋuti la hã dui. Tso ŋdɔ ga wuieve me la, viviti do ɖe xexea me katã va se ɖe ɣetrɔ ga etɔ̃ me. Le ɣetrɔ ga etɔ̃ me lɔƒo la, Yesu do ɣli sesĩe be, “Nye Mawu, nye Mawu, nu ka ta nègblẽm ɖi?” Le wo degbe me la, wogblɔnɛ be, “Eli, Eli, lama sabaxtani?” Esi ame siwo tsi tre ɖe afi ma la dometɔ aɖewo se eƒe nyawo la, wogblɔ be, “Ŋutsu sia le Eliya yɔm.” Enumake wo dometɔ ɖeka ƒu du yi ɖatsɔ tsilɔnu, kɔ wain veve ɖe eme fũu, tɔe ɖe ati nu heɖo nu nɛ be wòano. Ke ame bubuawo gblɔ be, “Milala, mina míakpɔe ɖa be Eliya ava xɔe ɖe agbe mahã.” Yesu gado ɣli sesĩe eye wòmia nu. Tete mawuxɔmetsovɔ la ma ɖe eve siã tso etame va se ɖe egɔme. Anyigba ʋuʋu eye agakpewo wó. Agado siwo me woɖi ame ɖo la hã ʋu eye wofɔ ame kɔkɔe geɖe siwo ku la ɖe tsitre. Esi Yesu fɔ tso ame kukuwo dome vɔ megbe la, ame kɔkɔeawo do go le agadoawo me yi ɖe Yerusalem, du kɔkɔe la me ɖaɖe wo ɖokui fia ame geɖe. Ke esi asrafoawo dzikpɔla kple ame siwo kpe ɖe eŋuti hele Yesu ŋu dzɔm la kpɔ ale si anyigba ʋuʋui kple nu si va dzɔ la, vɔvɔ̃ ɖo wo eye wogblɔ be, “Nyateƒee, Mawu vie nye ame sia.” Nyɔnu geɖe siwo dze Yesu yome tso Galilea henɔ esubɔm la hã nɔ afi ma, nɔ adzɔge ke hele nu kpɔm. Nyɔnu siawo dometɔ aɖewo nye Maria Magdalatɔ, Maria si nye Yakobo kple Yosef dada kple Zebedeo srɔ̃. Le fiẽ me la, ŋutsu kesinɔtɔ aɖe si ŋkɔe nye Yosef tso Arimatea, ame si hã nye Yesu ƒe nusrɔ̃la aɖe la, va do. Eyi Pilato gbɔ ɖabia Yesu ƒe kukua. Tete Pilato ɖe gbe be woatsɔe nɛ. Yosef xɔ ame kukua eye wòtsɔ aklala si fu tititi la xatsa ɖe eŋu. Ekɔe yi ɖaɖi ɖe eƒe ameɖiƒe, ɖe eya ŋutɔ ƒe yɔdo yeye si woɖe ɖe agakpe aɖe me la me. Emli kpe gã aɖe tu agadoa nu eye wòdzo. Maria Magdalatɔ kple Maria kemɛ bɔbɔ nɔ afi ma hedze ŋgɔ yɔdo la. Le dzadzraɖoŋkeke ƒe ŋufɔke si nye Memleɖa la, nunɔlagãwo kple Farisitɔwo kpe ta ɖe Pilato gbɔ. Wogblɔ be, “Amegã, míeɖo ŋku edzi be esi ameblela ma le agbe la, egblɔ be, ‘Le ŋkeke etɔ̃ megbe la, matsi tre.’ Eya ta na be woadzɔ yɔdoa ŋu va se ɖe ŋkeke etɔ̃a gbe. Ne míewɔ esia o la, eƒe nusrɔ̃lawo ava fi adzoe aɖagblɔ na amewo be etsi tre tso ame kukuwo dome. Ne edzɔ alea la, aʋatso si woaka la avɔ̃ɖi wu esi woka do ŋgɔ.” Pilato gblɔ na wo be, “Dzɔlawo nye kem. Midzɔ eŋu ale si miate ŋui.” Ale wodzo yi ɖatre kpea ɖe yɔdoa nu sesĩe eye woda dzɔlawo ɖe afi ma.